Daamid ja härrad, poiss tüdrukud, teie kõrdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase sellele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Andri. Ma olen teist korda. Üle pika aja. Te kuulete vaatate... Me harjutasime võist seda. Te kuulete vaatate saadet numbriga 333. Tervitused Toki Toki Looserite klubile, kes teab, see teab. Kolm on naljakas numbris on saates. Jaa, okei. Okay. Mm-hmm. Allan, kuidas su puhkus läks? Mul on puhkus siia maani, aga... Kuidas suurema osa su puhkusest on läinud? Okeilt, mängides enamasti. Mm-hmm. Ilmad on jahalaks läinud jah, et praegu polega enam väga midagi muud teha. No ütleme niimoodi, et COVID-i numbrid on ka ikka päris kõrgeks läinud, et väga, väga ei taha. Kas sa oled selles süüdi või? Ei ole. Okay. Kes on süüdi? Kõik on süüdi. Kes on süüdi? Seda ütles mulle eile Annika. Jah, küsige Annika, kes on süüdi. Annika teab. Aga kas me adresseerime elevanti toas OnlyFans keelas porno ära? Kas see päriselt keelas siis ära või? mis oli septembrist ja oktoobrist keelatakse pornograafilise sisu loomine sinna? Sel mul on paar modelli, keda ma Instagramis jälgin ja siis mulle silm üks story, kus nad siis kirjutasid, et Olge mureta, mu fännid, minu sisu ei lähe keelatud sisu alla. Te võite ikka seda nautida OnlyFansis. Ja siis ma olen top mingi 0,95 sisu looja, et OnlyFansis mingi bla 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 teema. Ja siis seal kuskil ju loodi see või loeti see välja, et tegelikult see nagu seda sorti vist sisu tegelikult oli nagu enne keelatud, aga seda ei olnud nagu ametlikult välja vist seal toodud. Ma ei tea, mis see on lihtsalt see, et sa nagu sellest full pornot ei tohi teha, et sa võid no, panna nudesid ikka jätkult üles. Nüüd jah, aga... See, mis asja on nagu full porn? No see, et... Penetratsioon. Istud lillevaasi sisse. Uhamine käib. Uhamine, jah. Mm-hmm. Aga siuke... See, kui sul peenis ja teine koht kokku puutavad, see on juba porno. Aga kui siis nagu saimad enda puutuvad kokku? Sa mõtled, et paned musta ruudu vahele, või? Ei, no üks asja on must ruud, teine on siis see, et äkki on nagu... midagi ees seal. Äkki ta on nagu need klassikalised erootika filmid vaata, kus, on, nagu, kus sa mõtlen, ei näe riista, aga lihtsalt nühivad niimoodi. Mm-hmm. Hmm. See on hea küsimus. Seda mina ei oska vastata. Nagu, olles rohkem kui pool oma elu olnud pornograafilise sisu tarbija, siis ma saan seda öelda, et tihti lugu need asjad, mida sa ei näe, on lahedamad kui need, mida sa näed. Mm-hmm. Tuletades meelde ka sellised legendaarsed videoid nagu Glass Ass. Oi, siis nüüd on jumal tänatud, et ma ei ole näinud seda. Ma olen näin kuulnud. Mis see on? Ma ei tea. Päriselt või? Jah. See on see, kus ta purgi... Jah. Ah, okei, see. Ma selles mõttes, et nimi nagu ütleb päris paljugi. No purke perise, mis see on? Ah, see on see, kus on purke perise või? Ah, okei. Jah, ei. Ei, see on see lihtsalt see M. Night Shyamalani filmi pornoparoodia. Millisele filmile? See viimane. Glass. Ah, Tal on ju üks film veel vahepeal tulnud välja, see Rannafilm. Rannamaja. Beach ass. Beach ass. Nii. Jah, see on ka. Veider otsus OnlyFansi poolt nüüd seda tappa enda platform. Aga sa arvate täiesti, et see nüüd kõik, kes sinna praegu raha panevad, siis neid nagu, oh my god, ma nüüd võtan sealt ära sellepärast, et sul on ju, kui sa oled siuke... Üksi elav noormees, okei, võibolla emaga, kellel sul on siis silmapiiril üks huvitav internetitüruk, keda sa ei ole kunagi näinud, aga sa suhted temaga igapäevaselt. Ma arvan, et kui see internetitüruk ütleks sulle, et tal on poiss ja sa näeksid, mida see poiss temaga teeb, see tegelikuses nagu niikuinii sa pigem ju ei annaks talle oma raha, kui siis neile, kes ütled, et jah, et sa oled mu ainus ja bla bla bla, ehk siis sa nagu hoiad nagu selle teadmisega. Mingisugused vitsi naissust... Streamerid pidid ka seda tegema, et nad nii-öelda nagu teadlikult varjavad seda, et teil on tegelikult poissõber sellepärast, et siis on mehed altimad joot raha andma. Ei, mõtlen pigem seda, et OnlyFansil ma eeldan, et ikka on nagu selline arvestatav hulk inimesi, kes teevad seda nagu nii-öelda mitte kõige softimat pornograafiat. Ja siis lihtsalt nüüd on vaja uus platform leida. Ma olen siin ainult konto teinud, aga ma ei ole seal käinud. Hmm. Kas mitte siuke asi jätkuvalt eksisteeri nagu Pornhub? No jah, ma ei tea, kuidas see rahastus, aga asi on muidugi. Ma arvan, et see on kokkuleppel. üks Eesti Pane enda kõrdi Swedbanki linki lihtsalt siin alla descriptionisse. üks
Swedbanki tütarlaps elab, Swedbanki tütarlaps, vabandust, Eesti tütarlaps elab päris hästi ära Pornhubi vaatanumbrites. Ehk siis sa avaldasid ta päevase töökoha praegu. Ei, ta elab nii hästi ära, et ta ei pea töötama Swedbankis. Ta lihtsalt tahab, see on see hobi korrast. Jaa, okei. Tal on see võimalus, aga ta ei pea. Tegelikult on konto lihtsalt Swedbankis. Jaa. Jaa. Ühesõnaga, miks me sellest räägime, lihtsalt ma tahtsin pealkirjaks panna, me peame rääkima OnlyFansis. Ok, aitäh, tehtud. Niimoodi sünnivadki saate teemad ja pealkirjad. Nagu alati. Te võite muidugi avaldada arvamust, et kuidas te olete rahul või ei ole rahul meie saate pealkirjadega, jättes kommentaar. YouTube piirjutus Rasta Gaming eelmise episoodi alla nõnda. Roleplay on tõesti aeganõudav, kuid see on rewarding. Tekst RP on parim valik RP-miseks. Alustuseks soovitaks lihtsalt ringi tuijata ja lasta karakteril areneda ja vaadata, milleks su karakter areneb. Kui sul pole just spetsiifilis soovi. RP on veis alahinnatud ja voice RP on enamasti trollimine, tegelikult RP on põhimõtteliselt raamat, mida kirjutavad mängijad ise. RP võib ka olla väga sügav, kui on hea server ja normaalne kommuun. Juttu oli GTA-st, mitte OnlyFansist. Jaha. Ega ka Ootagam. Rollimängudest, mida sa mängid täringu ja paperi ja piitsega. Magamistuas. Jah. Just. Ja Sten Masix kirjutas, uued GTA tehakse suht tänava graafikaga natuke parema graafika kui GTA 5. Võtab hästi kokku. Ja siis mina kirjutasin, et Andre võtsis kema turniirist osa episoodis 228, sest meil tekis eelmine kord küsimus, et kas ja millal. Aitäh, Sten. Kas oli kema turniiri küsimus? Ja. Ei olnud. Ma arvan, et me oleks sellel vastust leidnud. Andrile lihtsalt tekis arvamus, et oli esimest korda eelmine kord ja siis Toomas ütles, et ei ole. Minu jaoks oli see olukord täpselt sõike samal oil, nagu sa oleksid sinna esimest korda sattunud. Lihtsalt nagu ala esimest korda näiteks matemaatika eksamile, 9. klassi matemaatika eksamile käies tegelikult 3. klassis. Aga see olgem ausalt, 228 saade versus 332, et see on jah ikka päris pikk. Toona me kaotasime, siis me olime neljakesti saates, sina olid ka. Olin, jah. Ma just tahtsin öelda, et ma vist olin ka siis. Jah, can confirm. Ja rääkides kemoturniirist, liigume edasi Discordi, kus Lauri kirjutas, see kemoturniiri viimane küsimus pani mind ka korralikult aju ragistama. Tuli pähe kaks asja, lisaks pakutud laulule, mida Tommi listis isegi polnud. Gary Newman Long Way Down, mis siis loodi spetsiifiliselt The Evil Withinile, ja teine oli Breaking Benjamin Blow Me Away, mis oli Halo 2. Mis see küsimus oli üldse? Nimeta tuntud laule, mis on loodud ainult videomängudeks. Spetsiifiliselt videomängudeks. See on raske. See oli päris keeruline. Destiny näiteks, mis me tagant järgi oleks pidanud esimese asjan ära arvama. Lauri lisas, ja nagu aru saan, Need for Speed Underground 2 main menu theme, ehk siis Snoop Dogg ja The Doors ja Riders on the Storm oli ka spets mängu jaoks. Kuigi noh, see on remix nii-öelda. Ma ei tea, kas see 100% kvalifitseerub. No idees kvalifitseerub. Aga kuna see lugu on nagu nii hea ja see on nagu... Kus üles ma mõtlesin selle loo peale seda küsimusele mõelda, siis kuidagi see tundus, see lugu tundus liiga hea, et selle jaoks, et sa olla selle mängu jaoks ainult. Ja seda ainult selle jaoks kindlasti ole. Ja liigume edasi Õhtulehte, kuhu jäeti ka natukene kommentaare. RS kirjutas, ma ei mängiks seda jama ka siis, kui mulle makstakse, jutt siis GTA-st. Aga see jutt oli vist sellest... Triloogiast ja remasteritest. Ja remasteritest. PS kirjutas selle peale, et ära siis mängija ka osta. Ja jättis kaks kommentaari. Vice City ja San Andreas olidki kõige paremad nii mängult kui loost. Edasis, et GTA-d on lihtsalt mammut mängud. Vice võiks uuesti mängida küll, kui tal oleks mingi parem graafik ja tänapäevase mootoral. Seda nentisime meie ka. Aga samas, kas tuleb sellest midagi head, sest Mafia esimesele mängule tehti remake, mis osutus täiesti läbi kukkunud mänguks, sellele vaidleks vastu. Minust nii hulle ei olnud. Ma just vaatasin, et täna siia tulles San Andreas moode, mis on siis GTA 5 mootorile tehtud. Väga head näha välja. Ma ei saanud selles küll aru, kas ongi ainult visuaalne mood või siin on nagu seda misioon asju ka üle toodud juba. Aga visuaalselt nägi küll väga hea välja. See on positiivne.
Aga võt, sellised olid kommentaarid, jätke neid tänase saate alla ka igale poole, Discord, YouTube, SoundCloudi, Facebooki, podcast@level1.ee ja kuhu iganes mujale, tuvipostiga, paperiga koduukselt. Ei koduukse alla. Koduukse ei ole hea mõte. Ise enda ukse alla võid panna, siis võid see samas sisu kuhugi digitaalselt kirjutada. Jaakene küll. Räägime mängudest. Sel nädalal on tegelikult päris palju uusi mänge. Ma vaatasin siin nimekirjas on, no okei, nüüd on kaks vana mängu pigem. Mis need vanad on? Üks on vana mäng nii-öelda, teine on uus vana mäng. Uus vana mäng, ehk siis me oleme sellest varem rääkinud. Aga ma alustaks aaselt öelda 12 minutesiga, sest tegin selle täna vahetult enne saatesse tulekut läbi. See oli halb. Teie seda Raineriga vestust oli päris põnev lugeda. Ja. 12 Minutes on siis ühesõnaga selline seiklusmäng, seiklusmõistatusmäng pealt vaates. Selles mõttes, et ta on nagu sellise intrigeeriva vaatenurgaga, et ta jääb meelde. Ma otsin kohe selle quote'i üles, mis ma panin ka sinna vestlusesse, mis ma leidsin kohe taakust kuskil kommentaaridest. Keegi kirjutas... I remember watching the reveal trailer thinking, oh, so it's a mystery game where you have 12 minutes before someone comes in and you get killed, kinda like an escape room. Yeah, no, I was way off the mark ja see on nagu 100% see, mida tundsin mina ka, kui ma selle mängu läbi olen teinud. Aga mis see siis, et põhimõtteliselt ju, nagu ma saan aru, et ikkagi on ju see mäng? No põhimõtteliselt see konseptsioon on see, et sa oled mingi tüüp, kes satub ajalõksu. Esimene nii-öelda see tseen on see, et sa oled koju, naine võtab see vastu, ütleb, et jah, et tegin sulle magustoitu ja pärast on mingi selline väike üllatus sulle, kui sa oled magustoitu ära söönud. Ja siis te teete see nagu seda lõunat ja või noh, õhtusöökis, et oma magustoitu ära ja siis ütleb, jee, ma olen rase. Ja siis sa oled nagu, jes, kõik on nii hästi, mu elu ei saaks parem olla. Ja siis tuleb mingi tüüp ukseda, et ma olen politseist, laske sisse. Ja siis nii-öelda vahistab naise, ütleb, et tapsid enda isa ära. Ja siis no, et mingi 10 minutit läheb mööda kogu selle tseeni ajale. Ja siis tüüp on nagu uuesti selle tseeni alguses, et ta on just nagu ukses sisse tulnud. Ja siis mõtleb, et nagu what the fuck. Ah, okay. Ja siis on vaja sellest ajalõksust välja saada nagu paljudel juhtudel. Eks siis on puine, jah? Jah, see kontrollskeem on hästi puine, et noh, PC peal tõenäoliselt on see lihtsam, on ju mina mängisin Xboxi peal. Arvuti peal on nagu vaata see teema nagu, et sa klikid ja siis ta läheb sinna puldiga, sa möllad nagu kuridi otsid seda hiirt, aga kõigepealt see nagu juba liigub hästi keeruliselt. Et seal oleks, ma eeldan, et seda saaks ikka lahendada seda, et sa saad enda tegelast juhtida vabalt ja siis pärast otsid neid erinevad asju kõselt maailmast üles, et see oleks natukenegi lihtsam. See oli Anna Purna mäng, eks? See on enda alt välja tulnud, jah. Okay. Ma just mõtlesin ka seda, et kas on see Anna Purna. Jah. See lugu on äärmiselt halb. Need twistid, mis sealt tulevad, need on lähevad aina kohutavamaks. Raske on rääkida sellest, miks see nii halb on ilma spoilimata, ma üritan siiski. Aga see läheb nagu, läheb kohtadesse ja mitte heas mõttes. Ja siis need mõistatused, mis seal on, need on nagu sellised, nad ühest küljest on suhteliselt lihtsad oma konseptsioonilt, aga nad on ääretult tüütud sellepärast, et sa pead olema hästi spetsiifiline, sa pead nagu mingi tabama mingid asju, mille peale sa ei pruugi tulla mingi kõrdi 10 nagu selle luubi korral isegi. Ja see nagu tapab sinu tahtmist seda mängu läbida aina rohkem ja rohkem sellepärast, et nagu need võivad kesta küll ainult 10 minutit, aga kui seda mingi 10 korda järjest teed läbi ja läbi ja ei saa amusta läbi nagu katki, et mis sul nagu siin vaja teha on või mis sul puudu on, siis see nagu muutub jõhkralt nüriks. Ma mõllasin ka nagu tükka aega mingi ühe spetsiifilise elemendiga. Mul oli nagu kõik info oli olemas ja ma ei saanud aru, et miks nagu see info ei kajastu dialoogis tegelaste vahel. Ja lõpuks otsisin mingi kõrdi need volk tulid välja. Vaatasin, ma oleks pidanud ühte eset mingi paar sekundit kauem vaatama,
et siis nagu mingi triggerduks mingi, mingi nagu järgmine see samm. See on loll ju. See on nagu hästi loll. See on põhimõtteliselt niimoodi, et sa pead tegema õiges järjekorras mingisugused kindlad asju mm-hmm. ja kui sa midagi teed valesti, siis see mäng annab sulle teada, et sa nagu kõik läheb halvasti jälle. Ei, ta ei anna teada mitte midagi. Okay. Lihtsalt, mul on küsimus, et pead nagu avastama seda kuidagi. Kui sa seda mõistatust ära ei lahenda, kas sul läheb siis mäng kerib sinna samas ei, kohta tagasi, ei. Kus sa... Kui sa nagu seda mõistatust ära ei lahenda, mm-hmm. siis see jätkub nagu enam-vähem sellisena, nagu ta tavaliselt jätkub. Et oleneb, noh, et ma ei tea, sa saad mingid asju seal teha ja sa nagu neid asju mõjutada, mm-hmm. aga kui sul ei ole nagu seda triggerit, siis see jätkub sellisena, nagu sa oled nagu seda varem näinud. Olenevalt siis sellest, et kuhu suunas sa seda oled nagu nii-öelda tõuganud. Mm-hmm. Okei. Okay. Et noh, et ma ei tea, et ühes seenis on naine siin toas, teises seenis on naine teises toas, on ju, et vastavalt sellele, et kui sa ei saa seda järgmist triggerit, siis see seen lõpeb nii, nagu ta ennegi lõpes. Aga kas me kõik mäletame, kui elevil me olime, kui selle mängu treilid esimene? See nägi nii tuus välja. See kõik tundus nii tuus. Jaa. Ja see ei ole üldse tuus. Ma otses, et elevil ei olnud, aga ta nägi siuke täitsa põnev mäng. Midagi teist moodi vahel. Ma pean vaatama, sest ma tean, et ma panin ühe korra, ta kahe kindlasti enda aasta oodatumate mängude nimekirja, äkki isegi kaks korda, sest seda lükkad edasi ka. Aga nagu, mida selle edasilükkamisega saavutatavad, seda ma ei tea. Sellest ma ei saa väga hästi aru. Sest see mängitus on seal lõpkukutus puine, ta ei näe just kõige parem välja, nagu see pealtvaates vaade, see aitab nagu kindlasti kaasa sellele, seal on mingi paar momenti, kus sa saad neid nagu mudelid natuke lähemalt vaadata ja siis on vaatad, et aha, see on nagu suhteliselt rough, mm-hmm. need animatsioonid on sellised hästi puised Daisy Ridley, James McAvoy ja William Dafoe teevad hääli, tuntud nimed, täielik raiskamine, nagu need, noh, esiteks stsenaarium on juba halb, sealt on nagu väiksed miinuspunktid, teiseks on see, et need on kuidagi, noh, need on siuke, on aru saada, et need on kuidagi individuaalselt salvestatud, et sa ei ole nagu nende teiste inimestega koos, eks ole, ja siis teiseks on see, et noh, sul on nagu mingi umkaudnena suunitlus andud, et ole siin nagu tseenis natukene kurjem või midagi siukest. Ja nagu need ei meshi hästi sellepärast, et see on lõppkokku, et see on halvasti kokku pandud, et sul on nagu mingid dialoogid, saad mingid uut infot, et aah jah, mees küsib naise käest mingi kurjalt, et miks sa mulle ei rääkinud, et sa oma isa ära tapsid? Ja siis nagu lõpetad selle vestus ära, räägime hiljem edasi. Okei. Okay. Et see läheb nagu, see nagu kõik on nii-öelda kuidagi amatöörlikult kokku pandud lõppkokkuks. No eks on COVID-i aeg ka ja võibolla ei saa, aga noh, ega selles suhtes, et kui sa isegi nagu no voice actingut teed, sa saad ju pärast lõigata kõik need jupid kokku. Kui sul on siukeste näitlejatega mängi, sa paned sinna kõrvale Disco Elysiumi, mis suudab nagu sõna otseses mõttes kõik sõnad sisse lugeda ja nagu mängu ära veeoostada ja siis noh, see ei saa ju nii raske olla. Kõigil siukese mastaabiga näitlejatel on raudselt mingi oma heli stuudio kodus olemas nagu palus üks lause uuesti öelda või 10 või 30. Jah, see ei ole nagu nii mahukas mäng ka tegelikult. No Disco Elysium on palju mahuk. No jah, yes, ma mõtlengi seda, et lihtsalt, et kui seal ongi nagu mingid sellised momentid, kes kus nagu tegelased karjuvad oma vahel, siis järgmine moment on, yeah. et räägime hiljem sellest. Jah, yeah, et nagu... nemad on palju mahukamad, nad lahendavad selle tunduvalt paremini ära, et siin on nagu mingi pisike indikas ja siis, noh, need ei ole eriti sellised seenid ka, mis sul jäävad märkamata. Et nagu need, kordad neid korduvalt, nagu pidevalt näed neid asju, et see ei ole nagu mingi siuke oih, et see oli mingi üks võimalus kuskil no, mängi sada tuudas. Mäng pidevas selles nii-öelda korduses ka. Et... Ja, et see on nagu nii-öelda, sa oled nagu põhitee peal, see ei ole mingi siuke asi, et oi, ma ei näinud seda kuradi teist autot siin keset teed seisma siis. Mm-hmm. Sõitsin otsa. Ja see on nagu suhteliselt hal mäng on. Seda on kurb kuulda. Siis saab Game Passis selle omal ära kustutada. Põhimõtteliselt jah, et nagu, kui inimesed, kes selle ossid, tunnen kaasa. Mm-hmm. Selles suhtes on hea, et Game Pass jätkuvalt on see, et kui on siit mängs, sa kustutad ära selle lihtsalt. Mm-hmm. Jah. Eelmisel nädalal lubasin, et räägin sel nädalal pikemalt Ghost of Tsushimast. Eelmisel reedel ilmus Ikisaare DLC. Mm-hmm.
Hakkasin seda mängima ja see on põhimõtteliselt täpselt sama, mis ta oli enne. Lihtsalt seda on natuke rohkem. Need keskkonnad ei ole väga palju muutunud. Kas tegelane, peategelane on sama? Eks? Peategelane on täpselt sama, jah. See... Noh, see leiab aset lihtsalt teisel saarel, et sinna, seal on ka nagu mongolid, aga seal on nagu mingi teine hõim lihtsalt, kes teevad nagu mingi natuke teist asja, seal on mingi üks uus vaenlase tüüp on mingi šamaan, kes teeb mingit warcryt seal samal ajal, kui teised võitlevad ja siis teised saavad sellest innustust juurde, siis sa pead selle šamaani maha võtma, et oleks pärast nii lihtsam teisi alistada, et see on natuke mingi siuke uuem mehaanika. Aga üldiselt tega seal midagi väga värsket ei ole, käid seal saare ringi, avastad seal mingid hästi palju mingid kogutavaid asju jälle ja mida saad leida ja... Kes seal see nagu peavastane on? Mingi Eagle Tribe'i juht. Eks siis lihtsalt põhimõtteliselt nagu oli see Genghis Khan enne? Uus Khan, jah. Okei. Okay. Seal on, sel korral on seal mingi narratiivi keskne teema on see, et kunagi su isa või noh, Jinsakai isa käis seal saare peal ja siis oli ka mingi väike sõda kohalikega ja siis see minevik kummitab sind ja hästi palju kasutatakse ka kus ma ütlen ühesõnaga, mulle ei meeldi videomängudes see kui seal on mingi pseudohypnoos. Noh, et vaata nagu ala mingi Far Cry 5 oli see kuredi lille neiu, vaata mingi põldude vahel käisid ja siis nägid mingid asju ja, okay, ja Far Cry on minu mõelest üldse hästi palju kasutada mingit hypnotiseerimise paska ja siin on ka seda ja see iga natuke saad, aga võetakse mängil mingi paariks sekundiks nagu see kontroll ära ja siis keegi sosistab sul pähe ja manab sulle silme ette mingi tseene minevikust ja see on nagu nii tüütu ja see on nagu nii kulunud klišee minu mõelest. Nagu see, seda kasutatakse väga palju ja nagu see narratiiv on ka siis lõppkokkuvõttes täpselt samal tasemel nagu see baasmäng aga samas see mängitavus on fun et ma ei tea, et see on nagu siuke tugev üle keskmise mäng jätkuvalt nagu vist ka põhimäng oli ja viimane asi on WarioWare Get It Together demo mida on Allan ka mänginud ja see on hästi lõbus on. Ma üritan see kord täismänguni ka jõuda, et siuke hea minimängude kogumik. See on isegi mikromängude kogumik. Või jah, mikromängude. Minimäng. See on minimängu ja mikromängu. No, minimäng kestab ikka kauem mikromängu. Ja. See WarioWare süsteem näeb ette seda, et seal on mingi 3-4-5 sekundilised mängud lihtsalt. Okay. Põhimõtteliselt sa teed, lihtsalt jõuad ühe tegevuse ära teha. Mingi, mis iganes liigud, võtab mingid paar asja ja korjad üles või Et sul on nagu hästi vähe aega reageerimiseks, aga samas see ei ole võimatu, et see on tegelikult nagu suhteliselt lihtne, kui sa nagu saad selle rütmi sisse. Kas Want to Switch oli mini- või mikromängud? See oli minimängud. Need on minimängud, need ikka kestavad seal kauem. Aga jah, ta ongi nagu selles suhtes, noh, ta alguses on nagu aeglasem, aga mida rohkem neid mikromänge sulle tekib, siis seda kiiremaks ja nagu mängutempo pidevalt läheb. Et ma päris täpselt ei tea, kui kiireks ta läheb, aga seal mul demos vähemalt oli küll niimoodi, et vist peale 16. Seda nüüd mikromängu siis oli küll selline, et vau, wow, see asi läheb päris kiireks juba. Aga ei, hästi lõbus on ja tegelikult demo oli päris mahukas, seal sai vist kokku mingi 6 tegelast juba lahti lukustada. Ja see on uus süsteem nagu selle mängu puhul, et varem on olnud sul küll nagu hästi palju tegeles ja selle WarioWare universumis, aga need mikromängud on pigem jagunenud nende tegelaste kaupa, ehk siis sul on nagu, ütleme, et sul on Wario ja sul on mingi teatud tüüpi mikromängud ja nüüd siis selles Get It Togetheris on sul alati nagu nii-öelda demo näitel, et sul on alati nagu, et kõik on samad mikromängud, aga sul on erinevad viisid nende lahendamiseks, et sul on nagu karakteripõhiselt, et sul on mingi pisike tegelane kuskil ekraani peal, üks mingi lendab ufoga ringi, üks lihtsalt hüppab hästi kõrgele ja siis üks tulistab mingid asju ja siis ongi, et sa saad ühte nagu mängu lahendada mitmel erineval viisil. Ja see võib olla nagu selline nende
tegelaste tõttu selline hit and miss natuke, et osad mängud ei sobinud osade tegelastega kohe üldse. No ta tegi keerukaks selle. Ja siis osad olid nagu vabse lihtsad. See oli mingi see teema, et sa pidid tuleveskit selle tiivikut ringi ajama. Siis no nagu selle, kes üks... neid asju loopis, sellega ja, oli üli lihtsalt. See oli nagu mingi lihtsalt, et ja siis on olemas, aga samas, et ürita mingi selle tüübiga, et kes seal hüppab lihtsalt hästi kõrgel, et sa pead nagu ootama eest ära hüppama, et see tiivik sulle nagu tagumiku ei kargaks ja et siis nagu ei peataks seda asja. Ja ei, selles suhtes on ta, jah, et ta ongi niimoodi, et osade karakteritega oli veidi frustreeriv neid samu asju teha. Aga üldiselt mulle ta nagu väga meeldis ja kui ma ei eksi, siis ma vist isegi tegelikult selle täismängu juba tellisin ära. No. Kunagi ammu. Ja. Ise ka ei tea. Jah, ei, ma ei mäleta enam. Eriti jah. Ei, aga fun jah. Ja. Seda tasub oodata. See oli kõik minu poolt. Selge. Tee nüüd siia üleminek, aga mida tasub veel oodata? Ja. Ei tasu oodata. Või noh, tähendab, ei tasu isegi võibolla, okei, tasub mängida, aga ilmselt siis mitte lõpuni, nagu sina tegid Skyward Sword. Ja. Kuna et... mõtlesin, sa hakkad Diablos kohe. Ei, oota nüüd, kannata, siin on aega. Oh, ja. Aga ei, ma tegin, jah, nüüd puhkusel tegin lõpuks selle Skyward Swordi läbi ja mõtlen aus, et ma ei taha seda mängu mitte kunagi enam näha. Selles suhtes, et kogu see mängumehaanika lihtsalt viskab üle, et vähe sellest mul kulus mingi 43 tundi peagu, 42 tundi 55 minutit, kui täpne olla. Siis ütleme niimoodi, et ei, fuck ei teha, tõesti ei taha seda mängu enam näha. Et seal pigem nagu muutuski häirivaks isegi see, et kui ma algul vaata ütlesin kogu aeg, et see story nagu on ka jumal okei, siis lõpu, mida lõpu poole, siis oligi see, et ta hakkas nagu ennast kordama ja siis sul ongi lihtsalt, sa külastad kõiki neid kolme ala uuesti ja see ongi see, et sa teed nagu sellised pikki tegevus ja neid mõistatusi ka seal, et see muutus lihtsalt nii tüütuks. Ja siis kui sa nagu mõtled, et okei, sul on lõpuks need nagu siis alambossid on alistatud, et nüüd on siis selle lõpuboss ja siis leitakse sulle veel seal põhimõtteliselt sellised paari kolme tunni jagu tegevust, et sa selle bossini veel ei jõua. Ja siis lõpuboss on siis ka veel mitmes jaos. Mis tekitas minus küsimuse, et kas meil on vaja aastal 2021 juksed mänge, kus on... Ja see on aastast 2011. 11, no ikkagi suhteliselt ta ei ole nagu nii vana mäng, et ta oleks võinud juba selle ajal olla siukse vähe uuema mõttelaadiga, aga jah, mulle see nagu mitme tasemeline bossi võitlus väga ei istu. See minu mõttes selle mitme tasemelise bossi võitlusega on alati see teema, et kui see nagu esimene kord see juhtub, siis nagu, et oh, ta kohe sureb ära, ja siis nagu ei, kurat, ei surnud veel ära, aga kui sa pead seda bossi mitu korda tegema, näiteks Remnant from the Ashes lõpuboss, kus sul on ta vist kolmes osas ja juba see esimene osa on nagu nii raske ja nii tüütu ja siis sa nagu kordad seda, siis see nagu, noh, see sama, et nagu see 12 minutit, noh. Et sama asja uuesti. No seal oligi pigem nagu see probleem, et need bossid ei ole rasked, aga lihtsalt need võitlused ei ole huvitavad. Et see ongi põhimõtteliselt, sa saad teada, kuidas tal see võitlusmuster on. Sa teedki seda kolm korda järjest, siis genereeritakse sulle mingi järgmine see nii-öelda stiil, kuidas sa pead alistama ja siis noh, lihtsalt nii ongi, siis teed seda ka kolm korda järjest ja selles suhtes siukest nagu mitmekesisust on vähe, pigem siuke nagu rutiinne tüütu tegevus. Et ma ei tea, ütleme niimoodi, et mul sellest mängust nagu siukest toredat kogemust ei jäänud. Aga siukeste mängude puhul, miks sa üldse lõpuni mängid siis? Pigem vist oligi see, et kuna mulle Zelda mängud lihtsalt meeldivad, siis ma mõtlesin, et ma, no kuna ma juba olin nii palju seda mänginud ka, et siis ma mõtlesin, no fuck it, ma teen siis selle lõpuni. Can't give up now. Mul see lõpuni tegemise faktor on küll tore, aga see nagu oma, et ei tähenda mitte midagi, kui mäng muutub tüütuks, siis tuleb järgmine mäng võtta. Et see on tõesti see mäng, mille ma reaalselt oligi see, et ma olen selle ostnud, ma mängin selle hambad ristis läbi. Gotta get my money's worth. No põhimõtteliselt, jah. Aga kahjuks oli nii.
siuke kogemus. Aga palju parem kogemus oli jah Diablo 2 betast, mis on siis ilmunud nüüd septembris. Diablo 2, vaid Diablo 2 Resurrected. Jah. Ja mis oli 22-23 september? Kas 25 on ta? Ei, on kohe vaatame järgi. 25 on laupäev. Siis on reede peaks olema. 24 äkki. 23. Jah. Neljapäev, väga huvitav päev. Muidu ongi neljapäev ja teisipäev. Sa võtad reede vabaks, saad pika nõrge. No jah. Aga see beta kogemus oli väga, väga siuke nostalgiline ja hästi tore. Kas sa mängisid kinnis betat ka või? Ei, mul ta ei ole preorderit. Okei, kuhu maali sa jõudsid betas? Kuskile Act 1 keskpaika. Okei, no me põhimõtteliselt tegime Act 2 läbi. Nii pikalt sai lausa seda mängida. Mul oligi tegelikult tekis küsimus seda mängides, et kui kaua nad lasevad seal mängida seda. Beta oli kuni Act 4 lõpuni. Palju neid akte on seal mängis kokku? Viis on kokku. Eks siis põhimõtteliselt mul oli ka hästi nagu üllatusena tuli, et sul, et põhimõtteliselt kui sa oleksid tahtnud, sa oleks nagu selle loosa võinud nagu, noh, mõtlen ühe akti läbimiseks juke 3-4 tundi, et tegelikult sa oled nagu oleks võinud ühe päevaga lihtsalt läbi lükata. Ja seal ongi, et nagu tegelikult originaalis on ju põhilugu ongi ju 4 akti ja siis viies tuli selle allalaatav lisapakiga. Just, Lords of Destruction. Ja. Mis vanasti ei olnud allalaatav, sa pidid eraldi CD ostma selle jaoks. Vabandust. Aasta oli siis 2001, jah. Alla laadimatu. Siis ei olnud internet igal pool. Jah. Aga selles suhtes oli lahe vaadata, et praktiliselt kogu originaalmäng on jäetud nii nagu ta on. Lihtsalt on seal tehtud siis siukseid võibolla pisiparandusi, näiteks raha kogumine ei ole see, et sa pead meeleitlikult alt klaffi ja siis hiirega seal klõpsima neid, et sa jooksed lihtsalt sealt mööda, siis automaatselt korjatakse sul raha ülesse. No pluss siis oligi see, et tegelased ei ole nii-öelda kahemõõtmelised enam, vaid on nagu ikka kolmemõõtmelised tekstuurid seal. Ja jah, ütleme niimoodi, et isegi väga ootan seda. Et olgugi, et see Blizzardi nii-öelda käitumine oma töötajatesse käib mulle reigelt vastukarva, siis Diablo 2 puhul tahaks väga teha erandit. Seal selle puhul on tõesti raske mitte erandit, see beta oli tõesti nii hea. Mul üks asi, mis mul tuli üllatus, kuigi ma Diablo 2 ise kunagi mitmekesi ei mänginud, siis seal oli siuke teema, et kui üks tegelane teeb portali linna, siis teine tegelane saab mööda sama portalit pendeleda nii palju, kui ta tahab. Ja, aga see, kes teeb selle, see saab ainult ühe korra. Ja okei, okay, see oli siuke minu jaoks ehmatas ära. Leider. Et näiteks see ongi, et kui üks tegelane saab surma, mida seal mängus tegelikult juhtub väga palju, sest et mängud on vahepeal kergemaks läinud, siis seal on see, et noh, et jumal siis mõlemad surma ei saaks korraga, sest et esiteks sa kaotad kogu oma raha ära, mis sul kaasas oli, ja teiseks siis sa pead ise oma asjadele minema järgi, mis tekitabki sellise olukorra, et sa pead ala, aga näiteks kui raskemas kohas saad surma, pead lihtsalt mingi suvalised relvad ja asjad oma ostma selle jaoks, et nagu mingitki võimalust oleks oma asju saada tagasi. No ütleme niimoodi, et ma olin üllatunud beta puhul, et see ei olnud nagu siuke, noh, ta ei tundunud beta. Ta tundus täiesti juba nagu valmis produkt. No minul ta viskas korra mängust välja, aga mis mulle meeldis see, et kuigi mina lõin selle lobi, siis teine inimene sai sinna lobisse jääda, mina sain sama lobi pealt nagu uuesti peale joinida. Ja seda sai vanasti ka. Okei, see oli nagu tuus. Aga mis kuidagi see lobide loomissüsteem ja kõik asjad, et nagu Diablo 3 oli see tunduvalt lihtsam, aga noh, Diablo 3 on kõik asjad peal lihtsamad. Mis mulle meeldis väga Diablo 2 Resurrectide puhul, mis mul tuletas meelde ja mis ma kirjutasin ka sellest levelisse, selle livestreami postituse juurde, et tuletas meelde, et mängud olid kunagi reegelt rasked. Jah, ütleme niimoodi, et Diablo 3 Diablo 2 kõrval on ikka nagu siuke mingi algtaseme mäng, et see Diablo 2 on nagu selles suhtes nagu keeruline, et esiteks karakteri ülesehitus, et kui sa valesti karakteri ülesehitad, siis lõppmängus on sul väga, väga keeruline nagu midagi üldse teha. Sul on jah seda resettida võimalik korra, aga ma saan aru, et mingisuguse asja saades sul on ka võimalik need tegelased statse resettida.
seal olid, ma mäletan seda, et seal vist oli see, et sa sõite seal Act 1 selle nõia juures seda ja, resetida. Ja. Ja siis sul vist oli ka üks quest kuskil Act 3 või 4, mis lasi sul ka veel korra kõik asjad resetida. Jussi rääkis, et on mingisugune asi, mida sa nagu endgameis saad leida, mis sul lubab ka resetida. Võt seda ma ei tea. Seal oligi niimoodi, et me, kui me seda livestreami tegime, siis meil oli chatis oli Jussi ja Kadri, kes siis on nagu mõlemad elukutselised Diablo fännid ja siis nemad ikka nagu juhendasid ja õpetasid meid, et mida ja mis moodi ja kuidas ja kogu seda seda teemat, et noh, et Diablo 3 ka nagu tegelikult maailmata mõttes on hästi lineaarne, aga tegelikuses nagu, noh, tegelase minu mõttes Diablo 3 tegelase arendamiseks on rohkem võimalus ja kuidagi see skiltri on nagu laiem natukene, on, aga samas sa saad seda ka resettida kogu aeg. No just, et sa saad ka keset mängu põhimõtteliselt selle, või no peale mingit võitlust sa saad enda skillid ümber tõsta. Yeah. Et selles suhtes mulle Diablo 2 nagu veits meeldiski, et sul ei ole seda momenti, et sa saad lihtsalt nagu igasel suvalisel momentil enda asjad ümber mängida, et see ongi see, et kui sa oled seda rada läinud, siis no põhimõtteliselt kas sa alustad uuesti või sa siis mängidki selle nii-öelda ülesehitusega, nagu sa tegid selle. Mm. Aga noh, mingis mõttes mulle nagu meeldib pigem rohkem see, et sa saadki nagu seda enda tegelast ise ehitada, mitte see, et sul sa unlockid nagu nii ju seal Diablo 3 kõik skillid, lihtsalt sa saadki need mis iganes ajahetkel peale panna. Mm-hmm. Et selles suhtes ongi see, et mänguruumi nagu Diablo 2 mulle tundub, et on veidi rohkem isegi. Sa mõtled nüüd nagu tegeles arendamise mõttes. Just. Ja no lihtsalt sa pead kindle peale välja minema kohe alguses peale ja ilmselt enam kui, et kui sa ei loe enne tegelast luues, mida sa tegema pead selle jaoks, et endgameist on nagu mõtekas oleks, siis nagu suure tõenäosusega sa jõuad endgame, aha niimoodi oleks siis pidanud tegema, siis hakkad uuesti peale aine. Aga Diablo 2 puhul mulle väga meeldis nende keskkondade suurused. Need on päris suured tegelikult selle aja mängu kohta. Täpselt, ja Diablo 3 puhul, no kui mängisin aasta alguses seda väga palju, siis minu mõelest Diablo 3 need keskkonnad ikka olid nagu väiksed ja selle ei tekinud kordagi seda probleemi, et noh, tekis, aga vähe, et ma nüüd ei tea, kuhu minema peab. Aga Diablo 2 portalite otsimine, et kui sa saatud uute keskkonda, siis sa kõigepealt otsib portali ülesse, sest et muidu lihtsalt nagu sealt suures kaardi peal Excelda, et nagu suhteliselt keeruline. Aga graafiliselt oli väga palju tööd tehtud mänguga. On. Väga, väga palju. No seal on vaata see, et sa saad ju graafikat muuta ka selle vana peale. Ma olin ikka nagu väga vaimustus, et kui palju nagu on muudetud, aga samas ei ole see, et oh, see on mingi uus ja sitast tehtud riimester või... Lisaks sellele, et sa seal graafikat nagu vana peale tagasi minna, sa saad sisse ka zoomida. Ja. Ja siis seal tegibki see teema, et sa nagu sa zoomid sisse, sa näed, et sul on tegelikult see mingi unik pikseleid, mis nagu midagi meenutavad, aga sa ei saa päris täpselt aru. Ja siis kui sa lükkad selle kaasaegse graafika peal, siis niimoodi pidid need tegelased päriselt välja nägema, niimoodi olid nad mõeldud ja sul ei olnud nagu, sul tekinud kordagi seda tunnet, et seal on nagu midagi nihestatud, et nagu kõik tegelased ongi täpselt nii, nagu sina need ette kujutasid või siis 21 aastat tagasi nägid reaalselt, siis oli millega sahrinud oled. Mis mulle meeldis oli ka see, et peegeldused olid toodud siis küll mitte väga palju, aga vee peegeldust oli veidi seal näha. See ei olnud küll see ray tracing, aga nii-öelda mängu sisene siis peegeldus või ma ei tea, kuidas neid kutsutakse. Et seda oli veidi ja no üldse kõik see nagu valgus ja see, et ei olnud seda, et sul oli mingi siuke nagu valguskast, vaid sul oligi see, et kui sul tõrvik põles, siis selle nagu ümber oli sul valgus. Et see oli ka hästi siuke nagu mõnus ja nüüd on tõrvikud on lõpuks kolme mõõtmelised. Ja mis mõttes, et see mäng näeb nagu aasta 2021 mäng välja ja ta on mängitavuselt täpselt selline, nagu ta kunagi oli. See on nagu tuus. See on see, kuidas tuleks remasterit teha. Et sa põhimõtteliselt jätad kogu nagu originaalmängu jätad alles, aga sa teed sinna, noh, mingid parandused võid ju teha, aga põhiline ongi see, et sa lihtsalt parandad graafikat nii-öelda. No seal on nüüd umbes samasugused parandused nagu sul Tony Hawk Pro Skateri remasteris, et sa tõuse kiiremini püsti ja mingid siuksid asjad on, sest et noh, mängijad on natuke millegi uuega harjunud, näiteks minu mõttest
Age of Empiresi puhul oli niimoodi, et Age of Empires ühes, kui sa tegid tegelast või nagu majas tulid tegelased välja, sa ei saanud määrata, kuhu nad läksid, aga siis nüüd remakeis tulid need sinna juurde, et vaata, kui sul on maja avatud, siis paned parema klikki ja siis, et nagu, et ma tahan oma neid tüüpe sinna saada. Võt seda ma ei mäleta, Age of Empires ühte ma mängisin nii ammu. Age of Empires ühes ei olnud seda kindlasti, okay. Seal oli see, et tegelen tuleb ja siis nüüd ma tahan, et sa läheksid Marjo. Kahes oli kindlalt see olemas. Kahes oli see olemas, jah. Aga jah, Diablo 2 Resurrected on minul ka kindel ost. Mm-hmm. Ütleme niimoodi, et ma proovisin Xboxi peal ka selle ära ja see on mäng, mis ei sobi konsoolile absoluutselt. See noh, ongi see, et sa pead tegema mingi klafikombinatsioonid alla shortcut, et mingid asja kasutada samal ajal kui hiire ja klavetuuriga mängida, see on sul ongi potionid on numbrit all mm-hmm. ja siis F1 ja F1 kuni 12 on sul siis shortcutid. Et shortcutit sa sinna alla paned? Sa paned skillida shortcutit sinna. Näiteks Barbarianil ongi see, et kui sa teed mis iganes Concentration Barbarian, mm-hmm. Siis ongi sul need Warcryd on seal shortcutid all. Noh, sa panedki need kindlas järjekorras peale. Okei, okay. See on juba mingi tiibi mäng minu jaoks. No see on tõenäoliselt ikka põhjustatud sellest ka, et vaata Diablo 3 ehitati ju selle mõttega, et seda saaks kohe konsoolidele panna, aga Diablo 2 on ikkagi oma olemuselt teist. Ta on mängitav, aga ma ei kujuta ette, kuidas see nagu endgame saab olema, kui sul on sitaks skill ja asju võetud, mm-hmm. et kuidas sa hakkad neid kasutama. Et see on jah päris... Mis tegelasega sa kõigepealt hakkad mängima? Barbarian. Mina ka Barbarian, aga siis võiks äkki koos mängida või? Sest seal tuleb ju crossplay ka. Jaa. Mis on lahe. Kusjuures see ülituus oli see, et ma tegin, vaata, alustasin arvuti peal, ma tegin karakteri, siis kui ma Xboxil tõmbasin, siis oli automaatselt see karakter oli juba seal olemas ja ma sain temaga edasi mängida. Okei, okay, see on lahe. Et see oli nagu väga suur... The future is now, old man. Jah. Sa ostad ju ikkagi siis niimoodi, et sa ostad arvuti versioonile, siis pead eraldi konsooli versiooni ostma, kui sa saad mõlemal platformil mängida. Jaa, ma arvan, et ma ilmselt hakkan teda pigem rohkem konsoolil mängima, et ma elan selle üle, et see ei ole enam see, nagu vanasti tundsin, sest ma tunnen, et ma ei viitsi arvuti tagast lihtsalt mängida. Võt. Cool. Meil on siin üks vana mäng nimekirjas. Jah, üks väga vana mäng. Vanem kui Diablo. Vanem kui Diablo. Vanem kui Skyward Sword. Quake üks remastered. Et selle soetasin Switchi peale. Ja fuck, see on ikka... See on hea shooter selles suhtes, et ta isegi kõlbab konsooli peal mängida. Ta on täpselt selline, nagu ma vanasti mäletasin teda ja läheb lihtsalt natukene parem välja, et see on tõesti siuke tore uudis, mis see Night Dive Studio siis nii-öelda tegi selle mänguga. Ta tuli täiesti ootamatult, on ju? Ta tuli täiesti ootamatult, Quakecon oli vahepeal. Quakecon oli, jah. Keegi nagu väga ei pannud tähele. Keegi vist kunagi ei pannud Quakeconi väga tähele, siis kui ta tuleb, siis aah, Quakecon! Olge maus, et Quakeconil nagu ju väga palju midagi uut tavaliselt ei tule ka. Yeah, lihtsalt Bethesda mängud. Lihtsalt Skyrim. Lihtsalt sajas kord. Yeah. Me jõuame selleni. Yeah, aga ei, selles suhtes, et meil Discordis läks ka aruteluks, et konsooli peal kohe kindlasti ei kõlba seda mängida, et siis see ei ole Quake. Ma ütleks, et see on vägagi Quake, lihtsalt jah, hiire klaviatuuriga oleks seda 10 korda mugavam mängida. Lihtsalt klaviatuuriga, nagu vanasti. Ei, see oli see mäng, kus ikka oli hiir ka. Tuum oli see, kus sul Tuum oli jah, klaviatuuri peal. Pajutad tühikud lihtsalt. Jah, aga soovitan. Ei ole väga kallis ka 10 eurot. Gamepassis ka. Gamepassis on, jah, Gamepassis on ka, jah. Proovisin Gamepassis natukene, ma ei viitsinud. See ei ole minu mästi mäng. Mul ei meeldi. Sa ei ole piisalt boomer. Ma ei ole piisalt boomer. Mul ei meeldi need klassikalised FPS-id, kus sa pead kõrjeti terves maailmas ringid lärdama, et saada aru, et kuhu sedasi minema pead. Ma panin ta korraga Game Passis käima ja nagu tuus, aga ei. Mm-hmm. See ongi see, et kui sul temaga võib-olla ei ole siukest nostalgia laksu ka, et siis nagu tänasel päeval ilmselt ta ei eruta sind väga. Ma pigem tahan rohkem neid lisapakke mängida, mis tehti vist spetsiaalselt nüüd juurde.
Machine Gamesi poolt. Seal oli üks lisapakke, mis tehti juurde, seal oli kaks eelmist olid veel ka seal küljes. Seal oli igasugused huvitavad lisasid. Jah, konsoolidel on isegi Quake 64, ehk siis sa saad põhimõtteliselt mängida parandatud porti Nintendo 64 omast. Tuumiga oli ka ju samamoodi, et see Tuum 64 tuli mingi... See tuli Eternalsi pre-orderiga tasuta kaasa. Ja, ja siis võisid eraldi välja selle. Jah, mingi see... asjaga tuli veel Tuum 64 kaasa? Ei tea. Ma tean, et mina olen mänginud igal juhul Tuum 64, ma sain ka seal mingi no ta tuligi ka... see, kui sa tellisid Eternali. Ja siis ta tuligi, kuna Switchile ei tund ju see kohe välja, sest nad ju lasid 64 eraldi. Switchile siis ka põhimõtteliselt suht pärast pre-orderite lõppu tuli ka ta kõigile teistele platformidele. Oleks ainult Doom Eternal parem mäng olnud? Jah, natukene. Mäletan, ma ostsin Switchile kõik Doomid ja esimesed kolm. On pole neid mänginud kordi. Mul on... Doom 2 on pooleli seal ja Doom 1 ma olen vist mingi 4 korda läbi teinud. Hea lühike mäng. Doom 2 enam nii lühike ei ole. No võt. Seal on kokku 30 kaarti. Ja, siis vist jääbki mängimata. Kindlasti jää mängimata Andril Gran Turismo Sport, sest ta tegi seda hästi palju viimasel ajal. See oli päris huvitav, et kui sa kirjutasid mulle, et miks sa mängid nii palju Gran Turismo Sporti. Mul oli PlayStation 5 ei tööle ja siis oli Gran Turismo Sport oli kogu aeg lahti, aga tegelikult ma nagu mängisin ka seda. Tegin ühe... Tegin, mis te arvan, et ma võin rääkida. Tegime ühte sisuturundusprojekti Ninja Casinole, kus siis sai Norman Tultsi drifti auto erinevad variatsioonid, kus juures sinna Gran Turismo Sporti sisse toodud. Tal oli kunagine oli tal BMW ja siis Toyota Supra ja siis me tegime siukest Miga Salo ja Norman Tultsi ja Risto Kapetiga, kes on siis Eesti parim e-autosportlane, tegime nendega siukest virtuaalse Gran Turismo mängimist kahe päris Toyota Supra vahel, kus siis üks oli see Norman Tultsi värvides Toyota Supra, tema drifti auto ja siis teine oli üks uus kollane Toyota Supra. Aga kuidas läks? Tuus oli. Simulaatori vendadele ei meeldi Gran Turismo Sport, sest on liiga arkaad ja mitte mängijatele ei meeldi Gran Turismo Sport, sest on videomäng. Aga tegelikult ta on nagu... Minu mõelest Gran Turismo Sport on siuke pereisa mäng. Eks siis, et jah, ma ostsin lastele konsooli, ma tahan ka ise mängida, mulle ju meeldivad autod ja siis, et ta ei ole ju päris Need for Speed, eks siis, et igasse kurvi külge ees ei lähe, ja. Et pead natuke nagu mõtlema ka, aga tegelikult mul ei ole vaja üldse mõelda, sest et ta on ikka suht arkaad. Ma ei oska kommenteerida, ma olen seda nii vähe mänginud. Mulle vist pigem nagu see Forza Motorsport 7, tundub rohkem siuke, mitte arkaad, aga see... Simu. Simu, jah. Võrreldes spordiga. No ma olen mõlemat mänginud nii palju. Mulle meeldib see, et Forzas on tunduvalt rohkem sisu. Seal on no, autosid nii, rohkem, seal on kaarte rohkem, sellel mäng on nagu nii palju rohkem investeeritud. Gran Turismo minu mõelest siiani nagu laseb selle Gran Turismo 1, 2, 3, 4 nostalgia laineharjal. Et nagu neljas oli veel ju väga lahe mäng. No neli oli ju selle aja põhimõtteliselt, see oli ikka sõna otsest mõttes simulaatori mäng. No jah, tollel ajal paremat ei olnud lihtsalt. Ja siis praegu nad, noh, ma räägin, et on kuidagi selles aega nii kinni jäänud ja tegelikult mina, kui ma ütlen, et jah, Gran Turismo Sport on tore mäng, siis ma tegelikult võtan ka seda pigem selle järgi, et alateadusest mulle miski ütles, et kuule, et aga Gran Turismo 2 ja Gran Turismo 4 olid nagu kõige paremad mängud üldse kunagi, enne. Et noh, tegelikult praegu noh, aeg on nii palju edasi läinud ja need on ikka sellesse samasse asja kinni jäänud, et kui sa kurvi võtad, siis auto nagu ups, põrkab sealt raja peale tagasi, nii et nagu, et see sõttes... Et nagu mingisugune mäng, mis nimetab ennast tõeliseks, virtuaalseks sõidukogemuseks, siis nagu seal ei tohiks teha siukest. Sellega tuleb see meelde, kui Creed Autosport kunagi tuli välja ja siis öeldi ka, et see on true simulation experience ja siis paned selle mängu käima ja see on faks on nagu arkaadi mäng lihtsalt. Nagu Creedi puhul mulle meeldis see, kui see esimene kord ennast surnuks sõitsid, ehmatad ära täiega, sest et see ei ole harjunud sellega, et see on nagu automängud ja sured ära.
aga muidu jah, selles mõttes, et Gran Turismo sport näeb ilus välja, mis mul tegelikult meeldib nii väga selle mängu puhul, et sul ei ole eraldi võimalik sinna neid autode skinne üles laadida, mm-hmm. vaid sa lahed nagu mingisugused tekstuuri osasid, okay. mis siis maksimaalselt võib olla 18 kilobitti suured. Mm-hmm. Ja siis sa nagu paned need seal järjest nagu oma auto peale mängus sees. Oota, aga kuidas see on, et mälupulgaga panedki konsooli ei, külge? Ei, sa interneti lehe peal laad okay. need 18 kilobittised faile, mm-hmm. mingi Gran Turismo, mingi Word või ma ei tea, mis see veebi aadress oli. Ja siis sa lahed need, sa põhimõtteliselt paned need siis mängus seest kokku ja siis sa nagu saad need jagada ja tegelikkuses need pildid ja asjad, kui sa vaatad nagu neid replaysid, eks siis sul on võimalik seda oma autot nagu erinevates keskkondades lasta sõita, mm-hmm. tegelikult see näeb päris reaalne välja. See on nagu ilus. Okei. Okay. Et nagu Gran Turismo sporti ja igasugus need fotomoodid asjad, mis on tehtud on, et need nagu nende jaoks on tõesti aega ja vaeva pandud, aga millegi muu jaoks pigem mitte. Ei, visuaalselt ta näeb ikka väga realistlik juba välja, et selles suhtes, et kui nüüd võrrelda Forzat ja seda, siis ma ütleks, et pigem Gran Turismo näeb parem välja ja realistlikum. Mm-hmm. Just auto peegeldused ja asjad, et aga jah, üldiselt ma ei tea, selles suhtes mulle isegi Gran Turismo 5 ja 6 tundusid juba siuksed pigem arkeediilikud. No seal nad juba hakkasid ju toppama igasugust oma mingi proloogide, epiloogide ja kõikide mingi suhtest asjadega. Mm-hmm. Ja noh, selles mõttes Gran Turismo sport ju algselt pani ju jõhkralt mööda sellega, et nad surusid seda e-spordi osa. Ja sul ei olnud seal seda nagu lugu kui sellist või seda nagu üksikisiku arendusvõimalust, mm-hmm. mida tegelikkuses kõik nagu on harjunud Gran Turismo poolt saama. Yeah. Ja siis nüüd need on kõik need olemas, aga kedagi juvita enam. Aga Eestis on üllataval kombel on siuke paarikümne inimesega siiani aktiivselt tegutsev Gran Turismo kogukond, mm-hmm. kes siis iga nädalaselt teevad võistlusi ja teevad asju ja möllavad täiega. Ei jumala eest, kui mäng meeldib, siis miks mitte? Ja täpselt, miks mitte? Kui ütlen ette, et keegi kuskil kindlasti veel teeb kambaga Gran Turismo 4 ka. Või sõida. PlayStation 2 peal. Jah. Mm-hmm. Internetiga. Okei, okay, võibolla tõesti. No, sa saad ju lokaalselt teha seda. Okay. Või iga üks kodus ja paneb lihtsalt ajakirja. Ja sa saad seda ka teha, et sa mingi tarkvara oli, millega sa saad nii-öelda vanade konsoolide mänge multiplayeris mängida. Okei. Okay. Ma seoses vanade mängude mängimisega ma avastasin, et Eestis on üks streamer, mm-hmm. kes teeb küll ingliskeelsena, aga teeb Diablo 1 ja 2 speedrunne Twitchis. Kas see oli see mingi Indrek või miskit siukest ja. Ja siuke mingi 400, 500, 600 vahel ka 1000 vaatajat ja teeb siukest oma kohmakat ingliskeelt, aga mäng, ta on selles mängus nii hea, et sul on see mass seal taga. Mm-hmm. Ja selles mõttes, et tõesti, et praegu seisuga üks Eesti, ma arvan, et edukamaid streamereid. Väga võimalik. Ma olen paaril korral tema streame, vaatan, et on hästi ägedad, et jah, see inglise keel olgu, mis ta on, aga see, kuidas tüüp mängib, see on küll siuke, et vaata, et fuck. Taks ise ka nii hästi mängida. Sa saad aru, et ta pole viimased 20 aastat mitte midagi muud teinud, kui ainult diablat mängid. Põhimõtteliselt küll. Jah. No, cool. Sellised olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal jälle uued mängud, võibolla need samad mängud, lihtsalt räägime nendest uuesti. Aga enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis YouTube'is on sõna. Selline kena nupukene on nagu join, sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ja juurdepääsu siis ka mustale materjalile. Sellele nupule on praegu vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X ja Medved42. Aitäh teile! Aitäh! Ning aitäh. Suuret tänud ka Henri, kes meile jatkuvalt sisukorti teeb. Level1.ee, sealt võite leida varasemalt mainitud Andri Diablo 2 artikli ja lisaks jõudis sinna ka Toki Toki Loserite klubi 34. Episood. youtube.com/level1.ee, seal on taaskord eelnevalt mainitud Diablo 2 stream järel vaadatav ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad Baldo The Guardian Owls PC, PlayStation ja Xbox One Switch, Tormented Souls PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ning No More Heroes 3 Switchi peale, see kõik 27. augustil.
Book of Travel Steam Early Access PC peale 30. augustil, Rustler PC, PlayStationid, Xboxid ja Switchile, Kiwi, ma ei tea, kas see on uus Meremaa mäng või mitte, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ning Monster Harvest PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch ja The Beacon PC, Xbox One, Xbox Series X, S. 31. august, augustikuu viimane kuupäev on mängudest pungil. Cookie Clicker PC peale. Aitäh. Rogue Spirit Steam Early Access PC peale ning Lake PC ja Xbox Series XS peale 1. septembril. Lake'i demo ma proovisin siis, kui need oli see Summer Game Festi raames. See tundus sõike kind of tuus. Mis mäng see on? Death Stranding, aga naisega. Ja ei pea mingite tina kollidega võitlema. Ja lihtsalt sõidad autoga ringi ja viid pakke laiali. Eks siis nagu, no põhimõtteliselt nagu... Mingi loopõhine mäng on see. Aga ta oli nagu sõike hästi pisut puine, aga samas selline mõnus chill. Cloudpunk oli ka põhimõtteliselt sõike, et viisid lihtsalt pakke laiali ja liiga kõik. Mulle väga meeldib see, kuidas Steam hakkavad demot tekkima uuesti. Ma lihtsalt nagu iga kord ma nagu, noh, et see ei ole tegelikult ju midagi uut, aga iga kord ma jälle avastan, et tegelikult need demosid asju, need demod on nagu nii suured ja seal on nagu, et kui tahaks võtta, siis tegelikult nagu mingisugune paar kuud saab lihtsalt mingid demosid mängid iga päev kaks tükki. Sest vahepeal oli see aeg, kui üldse ei olnud demosid. Jah. Lihtsalt tossid mängu ja lootsid paremat. Ja lootsid, et ta järgmise 4 aasta jooksul ka päriselt välja tuleb. Küll ei pea aga lootma, et välja tulevad 2. septembril El Shaddai Ascension of the Metatron PC peale, Pathfinder Wrath of the Righteous PC peale, WRC 10 PC, PlayStationid, Xboxid, Rico London, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch ning Surgeon Simulator 2, Access All Areas, Steam, Xbox One, Xbox Series XS. Mul on vahepeal küsimus, kas see WRC 10 päriselt näebki nii halb välja või oli lihtsalt YouTube'is compression nii hull? See on leveli video puhul natuke mängib rolli ka see, et Sander salvestas seda AMD kaardi peale ja AMD on samas mingi Shadow Play ja seal tal olid mingisugused seadad vajasti ja tegelikult, kui mina seda mängisin, ta näeb halb välja, aga seal aga noh, see mõttes, et ta ei ole ikka nii piksli kogu, et seal ikkagi need kompressorid ja asjad tegid nagu oma töö, aga seal ma nagu midagi teha ei saanud, sest et Sander salvestas seda gameplayt oma arvutis, aga ta muidu üldiselt on ka suht juke PlayStation 2 lõpuaeg. Sest ma ise olen vist viimati, mis ma ossin, oli see WRC 8. See nägi suht siuke Colin McRae 2 välja. Jah, seal nagu neil ei ole väga midagi... Lihtsalt on ammu käega ka löödnud selles mõttes, et Codemasters seal anti juba need lepingud üle. Jah, enam ei pea pingutama. Ja siis, õige. Ja siis seal on, nüüd nad ju hõikasid välja, et seal on see 90. see legendaarne Colin McRae sinine Subaru tuleb sinna autona. Ja mingid asjad vist tulevad veel, mis Rally Estonia tuleb ka nüüd WRC 10, mis on kõik kuniks see veel eksisteerib. Sest nad tahad ju on oht, et Läti võetakse kava ja siis seal nagu kolm on nagu Soome, Eesti, Läti, et see on nagu pointless. Ja siis võetakse Eesti vahelt välja või? ma nagu lugesin selle kohta, aga seal kuidagi see eestlased on ju nii palju tööd teinud. Eks näis ühed, aga see on siuke üks potentsiaalne situatsioon. Ma saan aru, et nendel WRC korraldajatel ongi see, et nad toovad nagu rallit sellistesse riikidesse, kus inimesed saavad sellest aru. Ja seal ongi, et kui sa nagu usast, et seda siis nemad ei mõika üldse mingit ralli kontseptsiooni, et neil on ikka... Kui NASCAR. Ringraja peal tuleb kohe vasakule sõitena. No aga vähemalt NASCARi puhul sa näed kogu aeg seda võistlust. Mis see ralli puhul sa lähed, istud sinna kuriti teepere peale, vaatad, cool. Ja see on nagu vormeliga ju. Vormel minu mõelest on ju hullem, et vormel on nii kiire, et sa ei näe seal üldse. Aga seal nad tulevad rohkematel kordadel, sest rallis on ju üks on mingisugune 10-minutilise vahega või 15-minutid või palju seal nagu jäetakse. Vormelis nad teevad ühe ringi mingi 1,5 minutiga ära ja siis tulevad tagasi jälle. Ja siis saab katse otsa ja siis pead mõtlema, et aga kus nüüd edasi? Siis jooksid auto rajal. Ja mis nagu vormeli puhul hea on see, et sul on päris WC.
ralli puhul sa kused põõsa alla, metsa sees ju nagu. Jah, loodus lähed ja samast. Sa oled vormelikind vaatama sa. Oi, blinn. Ei, no ma arvan, et sest et seal on ju pingid. Mm-hmm. Seal võiks ju vets alla. Mis mõttes pingi peale lased. No, no okei, okay, jah. Ja siis tõmmatakse pärast nagu Elroni rongid. Köis ette, ei tööta. Ja, nagu see tüüp, kes lasi pinkide peale. Ja. Oi, blinn. Oh, millises maailmas me elame? Liigume uudiste juurde ja oh, millises maailmas me elame, kehtib ka ei on mastai kohta, mis nüüd aasta aega peale suur skandaali taaskord kus ma ütlen, taaskord teemaks kujunas. Teemaks osutuks, sest see väljastaja vist Mm-hmm. Focus Home Interactive pani enda taas avaldas enda YouTube kanalil AMSI traileri, Just. Mida me esimest korda siis eelmisel aastal nägime, millega kaasnes see mahukas dokument, kus räägiti, mis Limestone Gamesis toimub, väidetavalt. Mm-hmm. Ja siis toona Focus Home ütles, et jah, et me algatame enda poolse juurdluse ja nüüd siis pandi see trailer üles väidetavalt mingit nende endiste arendajate poolt väidetakse, et mingit juurdust ei toimunud. Mm-hmm. Fox Home ütles, et jah, et oli kaks bürood, üks rahvusvaheline, üks Eesti oma tehti auditid, ei leitud midagi. Mm-hmm. Seal vist uues ilmunud trailers ka öelda, et see mäng tuleb nüüd selle aasta jooksul 2021, jah. Aga siis seda teeb ikka sama stuudio või? Teeb Limestone Games, jah. See, mis okay. neil järgi jäi seal. Kus seda põhitiim ju tuli sealt ära põhimõtteliselt. Mm-hmm. Või ütleme niimoodi, et natuke rohkem kui pool loomingulises kollektiivist. Mm-hmm. Selle... Sina vist oled need tutse uued dokumendi läbi ka kõtada? Jah, ma lugesin läbi. Seal oli päris palju nagu materjali. Ja seda oli nii palju, et me ei suuda nagu seda edasi kanda, mm-hmm. aga seal oli küll jah sellised huvitavaid seikasid, et olid mingid vahepeal olid mingid kokkulepped, et jah, et mingite erinevate rahateemadega ja kuidas veel ja siis seal oli mingi, vahepeal oli mingi selline seik, et lepite kokku, et jah, et me teeme nii-öelda meediapaastu, et keegi ei räägi meediaga ja siis peale seda ilmas see Limestone Gamesi see Genius artikkel ja siis öelda selle peale, et oh, et me selle nagu intekantsi menne et see oli jõle kentsakas, et sa saad ju tegelikult öelda, et palun ärge avaldage seda mm-hmm. lõppkokkuts ja et ühesõnaga hästi palju saakerdamist seal kuidagi asjuke nagu sus on mm-hmm. see kõik et see, ütleme niimoodi, et see ei ole ainult nagu No, mulle ei tunne nagu oleks see ikkagi siuke kahepoolne siuke susserdamine seal, et mitte ainult, et juhtkond seal midagi arendatele keeras käru, vaid seal oli ikka tundus nagu vastupidist ka. Või vähemalt isegi vist see Kotaku artiklis oli kirjas, et seal olid mingi arendajate teemad olid ka veel, et nad just kui ei olnud midagi teinud seal. Seal lugesin neid erinevad artiklid ja mm-hmm. neid uusi neid asju ka, et seal üritati vähemalt Limestone'i poolselt üritati ehitada kogu seda konflikt nagu kahe inimese omavaheliseks asjaks mm-hmm. et nagu need endised arendajad võtsid nagu seda üldisemalt pilti et mm-hmm. seal oli hästi palju probleeme hästi paljud inimestega aga siis nagu Limestone'i poolt öeldagi, et jah, et see on lihtsalt nagu mingi ühe inimese vendeta meie vastu, mm-hmm. mingi teise venna vastu ja siis nagu üritatakse seda kaasata sellega sinna See on kõike ala mingisugune piraat-tarkvara väidetav kasutamine ja ka see, mis ju tegelikult öeldi ju välja, et see sama trailer, et osad inimesed, kes tegid seda trailerit ja sinna mudeleid, et nemad ei ole mm-hmm. siiani oma töötasu selles saanud, kuigi see trailer nüüd nagu läks laivi. See tuletab seda artiklit meelde, mis ma Stenile saatsin, see Kingdom... Ei, mis ta oli? Sa mõtled, see 38 Studios või? Jah. Oli vist 38 Studios. Või, jah, midagi. No ühesõnaga see Kingdoms of Amaluri studio, kes seda, et nüüd vist mingid inimesed on 20%
enda sellest kunagisest lõpparvest kätte saanud tänaseks päevaks. See oli pandi 10 aastat tagasi. Jaa, aastal 2006 loodi pesapallur Kurt Schillingu poolt. Sellest kirjutati ka Jason Schreier uues raamatus, et selle oligi nagu selline päris huvitav, et ooo, need tüübid on jälle nüüd nagu reaalt rambivalguse kätte sattunud üle pika aja. Et said nagu mingi aastaid lihtsalt vaikuses olla. Jah. Ja noh, mõned nüüd on lõpuks omale palka ka saanud, no, vähemalt mingi osa. Pisikese pisku, jah. Tõesõnaga, jah, hästi, hästi keeruline on see videomängu maailm. On küll, jah. Palka peab saama. Mm-hmm. Palka võiks saada küll, jah. Kui palka ei saa, siis on töötaja õnnetu ja vihane. See palga saamine ei ole nagu tingimus sellele, et töötaja, et siis ta kohe ei ole enam õnnetu. Raha ei tee õnnelik. Jah. Allan, me oleme sellest rääkinud. Mm-hmm. Ei ole. Palju raha, võt, see on juba natuke teine teema. No, kui sa 10 eurot saad, siis see loomulikult oled sõnnetu. 10 eurot minutis. Jaa, võt. Kontekst on ka oluline. Mm-hmm. Endised arendajad Eionil on asutunud Mishura Games nimelise stuudio, teevad sellist mängu nagu Immortal, mis on no, suhteliselt sama, mis on Eion Must Die. Visuaalselt näeb jah, suhteliselt sarnane välja. Jah. Vist on ka vist 2D kaklusmängu, jah? Midagi sinna kanti, nii palju kui ma neid pilte ja animatsioone olen näinud. Mm. Nagu see peategelise design on ka veits juba sinna sarnanev, et tal on ka mingi kõhu peal mingi suur kuri nägu. Mm-hmm. Aga eks näis, mis sellest saab? Tea. Kuidagi ei kutsu Eion Must Die'd mängima. Näe, sellest on... Ma ei tea, millal ta algupärased pidi üldse ilmuma? Eelmisel aastal vist, või? Oli kaks, ei. Aga siis selle Fox Home'i mingi sellest statementist lugesin välja, et seal nagu seda lükkati edasi ja stuudio sai raha rohkem juurde. Ja. Mm-hmm. Sest et ta ju esimest korda tegelikult ju hõigati välja 2019. Kas ta on mingi mängutööl isegi kuskil ei näidatud seda teema? Jah, ma olen mängutööl seda näidanud ja ma olen ka Gamescomil käinud seda mängimas. Mhm. 2000... Gamescomil sa käisid ju 2018 Gamescomil ta juba oli mängitav, jah. Uh-huh. Ma mõtsin üles, millal ta mängitav oli. Vähemalt mingi osa sellest. Mm-hmm. Ja siis, kui sina, Norps ja Sandra, Lauri ja Sandra, jah. Jah, käisid, et siis see oli juba see tema olemas. April 2018 oli see mängutööligad. Mm-hmm. Noh. No näed siis. Igades rääkida heast tujust, kas uus Saints Row tekitaks head tuju? See sõltub, kas ta on remaster või on ta täitsa uus osa. Reboot. Uus osa. Miks mitte? Mm-hmm. Sest tõenäoliselt seda me meie Gamescomil näeme, teie Gamescomil nägite, sellepärast, et Jeff Keighley Opening Night Live on koduks mitmele mängule, seal hulgas ka siis uus Saints Row. Mm-hmm. Lisaks veel ka Call of Duty, Death Stranding, Far Cry ja muid mänge, mida me kõik oleme varasemalt juba näinud. Mul on küsimus, miks Death Stranding? Sest Kojima ja Jeff on BFF-id. Ei, aga see mäng on juba ammu väga. Ja Director's Cut tuleb. Millal see Gamescomi avaht on? Kolmapäeval. Eks siis eile. Homme. Mm-hmm. Aitäh. Aga eile. Aga eile. Mm-hmm. Ühesõnaga, The Game Awards ilma awardsidet, aga eks siis nagu The Game Awards. Mm-hmm. Jeff Keighley. Jeff Keighley, jah. Kõik need kurid ülega on täpselt sama. Kõik tema 100 000 erinevat erutust uute mängude osas. Mm-hmm. Võin ennustada, et Jeff on üksinda lava peal, suured ekraanid, tal on kuulid tossud ja siis ta nagu seisab hästi imelikult ja see on nagu käed taskus. Jah, üks käisi taskus. Nii äge. Mul on ülimalt hea meel, et ma saan teile tutvustada järgmist mängu. Ja siis on Twitteris pärast see sama tekst. Jah. Igatahes, rääkisime QuakeConist vahepeal, seal kuulutate välja, et Skyrim lastaks uuesti välja. Jee. Seal saab nüüd kala püüda. Ja seal saab nüüd kala püüda. Ja seal on ka kuldne hobuse armor kaasas. Anniversary Edition on selle nimi. Issand, ongi ju põhimõtteliselt 10 aastat ongi täpselt. Ja mõeldas. See tuleb ka 11. novembril. Nice. Mis ongi nagu on the dot. Mm.
ja kui sul on see, mis ta on special edition on praegu konsoolidel. Jah. Kui sul on see olemas, siis see, nagu see anniversary edition on free upgrade. Eks siis Game Pass. Jah, tõenäoliselt jah. Kas tuleb Game Passi ka või? Ma ei tea. Ta on... Aga Skyrim juba ei ole Game Passi see. Minu mõelest oli. Oota. Existing owners of the Elder Scrolls 5 Skyrim Special Edition ootavad, sorry, ma lasin vist mingit mööda. And Xbox Game Pass subscribers will also receive the option to purchase an anniversary edition upgrade for their special edition version of the game to gain access to all the additional content found in the anniversary edition. Ühesõnaga ei saa midagi tasuta. See on lihtsalt võimalik osta. Saad osta, jah. Ja teistel ei ole. Samas ma ei ole Special Editionit mänginud, ma olen näinud seda kõige esimest mänginud. Jah, sama. Ma ka ei ole jõudnud veel Special Edition. Võibolla Anniversary Edition oleks siis viimane verstapost. Mul on literally kampaania läbi tegemisena kaks põhimissiooni. Xbox 360 peal. Ja ma ei teinud neid ära. Miks? Ma ei tea, miski tuli vahele. Jõud sai otsa. Ja siis jää rauges jõud lõpuks. Aga ütle, who's your ra? Who's your ra? Who's your daddy? Jah. Call of Duty trailerit näidati. Vaatsite? Kus üles vaatanud? See oli Call of Duty trailer. Aitäh. Ma ei mäleta mitte midagi sellest. Ma tean, et ma vaatsin. Mis selle ala pealkirja oli? Vanguard. Vanguard, okei. Teises maailmas ajas. Jälle. Jah. Mingi teema oli seal, et tulega võitlemiseks tuleb vahel ise rohkem tuld lisada midagi siukest. See on siis see, et Battlefield läheb tulevikku ja nemad lähevad minevikku. Jah, tõenäoliselt. Aga selles suhtes see teine maailma seda on ikka nagu teine maailma seda või see on mingi siuke footage? Ei, teine maailma seda ikka nagu päris. Okei. Päris maailma seda. No selge. Ei, selles suhtes viimane, mis ta oli see World War 2, see oli väga hea mäng. Aga ma ei tea, ma pole siia mõne mänginud. See mulle väga meeldis, aga... See on vist ainuke Call of Duty, mis mulle on nagu 100% vahele jäänud. Mida ma ei ole nagu üldse mänginud. Mul on neid siitaks. Black Ops 2. Okei, Black Ops, ei. Black Ops 3 natukene mängisin. Seega see on, World War 2 on 100% vahele jäänud, jah. Noh, mingid on seal kindlasti veel. Vaata, mis hetkest alates. Aga jah, mitte väga palju. Vaatame, nii. Miks nad panevad siin järkude kaupa? Kolme ma ei ole mänginud, neljast alates olen vist kõike mänginud. Jah, välja arvatud World War II. Pole paha, ütleks selle. Samas natuke on, et nii palju on mänginud. Kas Call of Duty on sul lemmik mänguseeria? Ei ole. Võibolla kunagi meeldis, aga praegu on... Mulle reaalselt siis, kui see esimene Call of Duty tuli, kus United Offensive lisapaki, kes mul küll aastaid lemmik mäng. See oli ju see, kus sul lemmik mäng oli see, mis sul olemas oli. Jah, see, mis sul arvuti välja vedas. Jah, täpselt, et nagu see on objektiivne. Ja noh, olgem ausad, kui sul sellel ajal põhimõtteliselt oligi teisest maailmaseast ainult Medal of Honor Allied Assault või siis see, et siis nagu väga valikut ei olnud ka. Aga peaesit oleks mingi maailmasõja teemaline mäng. Jah. Black Ops jätkuvalt on väga, väga hea. Jätkuvalt parim Call of Duty. See mõtle nüüd seda viimast. Esimene Black Ops. Cold War oli ka päris uus. See kampaania oli siuke mõnus. Fun. Aga Call of Duty teemal veel nii palju, et Activision kinnutas, et kõik studiod, mis neil on, teevad Call of Dutyt. Neil on... Mõtle, kui Blizzard hakkab ka tegema Call of Dutyt. Tõenäoliselt. Tõenäoliselt varsti hakkavad. See oleks päris nukker. No kui nad kõigele muule nagu vee peale tõmbavad, siis... Neil on 10 sellest põhistuudiot ja need kõik teevad siis kas seda Vanguardi või Warzone'i. Ja siis neil on need, mis neil on, Peanux, High Moon Studios, Toys for Bob, kõik sellest asjad, mis teevad mingid Spyrosid ja Crash'e ja värke. Kõik lihtsalt. Kõik teevad Call of Duty lihtsalt. Jõhker. Suhtal. Raha on seal, kus on raha. Ja siis mainisime seda Activision Blizzardi skandaali enne Diabloga seoses. Üllatus, Activision on eemaldunud enda logo kõikidest Call of Duty asjadest, traileritest ja betadest ja alfadest ja värkidest. Mitte kuskil ei ole.
ja sa ütled, aah, see on creative choice. Aha, mokk. Ega samas tegelikult lahe. Miks? Et need on nagu sellised nagu mingid suurte meeste liivakasti mängud, vaata. Et nagu mingi sa nüüd tolid halb diktaator, ma avalikult sinu kätte ei suru, aga tegelikult lähme sauna koos viine jooma. Jah. Mm-hmm. Ja kõik teavad tegelikult, et Activision tegi Call of Duty to. Et neil on see, et see on enda mäng. Hei, kõik meie studiud teevad Call of Duty't, aga me ei pane ühtegi logosi. Oota, mis sinna siis põhimõtteliselt lähebki ala mängu plakatile, läheb Treyarch või mingid süüks? Sledgehammer teeb Vanguardi. Jaa, okei. Okay. Aga jah, põhimõtteliselt. No jah. Ja lõppu nalja ka WWE 2K22 mänguseere, mis ilmub tavaliselt sügiseti, ilmub järgmisel märtsil. Selle tagline on jätkuvalt, et it hits different, aga näeb välja täpselt samasugur nagu ta alati näeb. Ei see on juba nagu mingi meemiseere. Suhteliselt meemi. Väga meemiseere. Ma oleks nagu väga, väga üllatunud, kui see oleks üldse teissugune. Kui see olekski natuke lähemal keskpärasusele või? Jah. Kas ta praegu on alla keskpärasust? Jah. See on aastat olnud juba suhteliselt rämps. Millal reaalselt viimane see hea wrestlingu mäng tuli? Reaalselt hea või? Mm-hmm. Mingi 14 äkki või? Enne, üleelmine generatsioon ühe sõnaga. Sellepärast, et kui tuli... PS3, Xbox 360. Okay. Sellepärast, et kui tuli... ja siis nad ei olnud ka nagu nii-öelda nagu fantastilised. Mm-hmm. Siis kui tuli see uus generatsioon, Xbox One, PS4, siis nad nagu võtsid mingid featureid vähemaks, sellepärast, et muidu nad ei saanud hakkama sellega. Ja siis nagu hakkasid igal aastal kuulutama, et oh, panime nüüd selle siia, mis on tegelikult lihtsalt mingi asi, mis oli kunagi mängus juba olemas. Mm-hmm. Kurv. On küll, jah. Minu ainukene WrestleMania mängukogemus on Nessi peal. Võtta, selle arendaja oli 2K, jah. 2K, jah. See... Siis nad lihtsalt nagu hoiavad seda litsentsi pärast ja lasevad ne mänge lihtsalt, et litsents on selline. Siin oli kusjuures vahepeal mingi see teema, et põhjus, miks üks põhjustest, miks see nagu edasi lükkata, oli see, et nad teevad nagu hästi teada, et koostööd WWE-ga muidugi. Ja siis WWE ei olnud ka väga üldse nagu rahul nende viimaste mängude kvaliteediga, siis nagu nüüd ollakse nii-öelda õhukese jää peal, et kui läheb pekki, siis võetakse see leping ära neilt tõenäoliselt. See oleks mõistlik. Antakse kellele? EA-le ilmselt. Ma ei tea, kellele nad annavad. Ilmselt EA-le. EA võib-olla tõesti ja nende UFC mängudega. Sul ei ole ju väga valikud, kes sul sportimänge teevad ju. Tõsi? Sul on 2K ja sul on EA. Jah, sest isegi Codemaster, kes tegi autosportimänge, on nüüd EA. Ja teevad autosportimänge edasi EA-alt. Need for speed. Saad lisategelasi võtta nendest kõikidest teistest spordimängudest. Colin McRae panna sinna ja. Cristiano Ronaldole kütta molli, kui ta läheb teisärgi, on sellest ära võtta plüts. Tagasi talle ei võta ära. Pane selga tagasi. Destiny 2 The Witch Queen tuleb välja 2022, veebruar 22. Mis see on? Ma ei tea, mingi lisaosa. Just saying. Sina see, kui endine Destiny... See rong on ammu läinud. Igaks üks äkki sa tahad tagasi minna. Ei taha. Kui me korra proovisime Destiny 2, vaata, sul on ju esimese aasta sisu on ju ilma rahata. Ja. Ja siis... ei. Mida on tegelikult jõhkralt seal? See on päris vauks. Mul hakkas nagu pinda käima see osa, et olles nagu Destiny ühte mingisugune 100+ tundi mänginud, siis ma ei saanud esimese hooga aru, kas ma tõesti laadisin Destiny ühe omal alla. Ja ma olin nagu jumalas segaduses ja lihtsalt nagu reaalselt nagu, et nagu ei jõua kohale, et see pidi ju Destiny 2 olema. Mm-hmm. Ja siis kui sa lõpuks sinna linna jõuad asjades, siis kuidagi seal oli... Ma saan nagu sellest aru, et see hakkasid on nagu tehtud nii kaua, enne siin on hästi palju sisu ja asju nagu peale tulnud ja siis sa lähedki sinna nagu mingisugune 5 aastat hiljem või millal ta tuli esimest korda välja? 2011. Mis asi? Ei, 14. Destiny 1 tuli 2000...
2014 2017 ehk siis igal juhul sa nagu tuled sinna ja sa ei saa absoluutselt mitte midagi aru, kõik on nagu nii keeruline, mingid erinevad relvad, erinevad kuulid, siis kuhu sa minema pead, sa mängid kellegagi koos seda, siis sa teed tema missioone ja siis sina ei näe, kuhu ta minema peab, siis tema peab juhatama sind, siis nagu mingi, see on nagu siuke peavaluna, see on nagu täpselt see, et sa lähed nagu sa jõuad peole 3 tundi hiljem, aga see ei ole nagu heas mõttes 3 tundi hiljem, et jah, et siis on juba kõik purjus, on ju, sa jõuad peole niimoodi, et kõik juba suhtlevad oma vahel, on mingid oma mingid sisenaljad, ja siis sa oled seal nagu keset seda, et nagu mingi, tšau, mina siin, ja siis kõigil on täiesti ükskõik, siis kõigil on mingi iga üks nagu oma nurga saab mingid oma teemad täiega. Võtta, aga Allan, ma ei saa päris täpselt aru, sa oskad ehk paremini selle, et kas nad nagu võtsid sealt reaalselt mingid sisu vähemaks siis, on ju, sest mängust? Ei. Ja kas nad eemaldad mingid planeet või värke? Ei, sa mõtled nüüd seda vanila... Ei, üleüldselt ei testi nüüd. Ei, seal on need maailmad kõik on olemas, isegi vist lisati juurde, aga seal, noh, mis minu silmis nagu suureks probleemiks ja miks ma nagu poolele, et siin oligi lihtsalt see, et seda sisu tuli nii palju sinna ja see nagu kogu see hoomatavus läks nagu allamäge minu mõelest. Et miks mulle nagu algul ta meeldis, kuni siis selle Forsakeni tulekuni oli see, et sul oli nagu, ütleme, et casual gamerile oli sul see sisu hoomatav. Mm-hmm. Ja selles suhtes, et seal väga palju nagu seda osa ei olnud, et nagu sa seletasid, et siseringi naljad on juba ja sina, et seal lefitanud niisama. Et seal oli jah selles suhtes, et ikka nagu teha oli piisavalt, aga samas see ei olnud siuke nagu raske aru saada. Aga mingist hetkest nad hakkasid sitaks reide tegema sinna juurde, no, mis ei ole muidugi halb, aga need läksid üliraskeks. Ehk siis põhimõtteliselt sul ühe reidi läbimiseks juba kulus seal 4-5 tundi. Kõik me tegime ühte ja see oli juba tüütu. Kas ma sinuga mängisin Steni ja Janniga ja Steni tuttavatega. Et selles suhtes, et kui sulle juba need esimesed tundusid keerulised, siis need edaspidised olid täiesti siuksed, et what the fuck. Aga selles suhtes, et minu ajaks nad tegid selle mängu liiga keeruliseks ja noh, muidugi väidetakse, et seal on casual gamerile ka sisu, aga seal ongi see, et sa lähed sinna mängu, sa ei saa aru, mis sa tegema pead põhimõtteliselt. Täielik kaos on, noh. Et sa vaatad, et sul on nagu sitta kanti, mida teha, aga samas sa mõtled, aga mida ma teen seal? No see on see tühja kõhuga toidupoodi minek, mm-hmm. Sa ei tea, mida süüa. Ja siis sa hordid lihtsalt ostukorvi täis ja siis jõuad koju. Su näidid on täna ikka väga head. Ja siis sa jõuad koju ja siis avastad, et tegelikult sa ossid käed mingi kõrdi krõpsu ja kommi nagu. Ja kus juures, kas te panite täna uudist tähele, et Volti tuli Rimi? Ei, ma panin Twitteris tähele seda eile. Ma täna hommikul tegin uudised lahti, siis vaatan oh ja siis võtan Voldi lahti, vaatan, et oh, ongi päriselt ja siis mis on nagu minu, kus ma võtan nagu mille järgi ma hindan poodi, on puuviljade kvaliteet ja noh, see, et kui palju seal erinevad puuviljasid on ja siis sa võtad selle Rimi lahti ja selle esimesena ongi siis see puuviljad ja siis seal on ainult need pakendatud puuviljad, ehk siis need piinamarjad karbis, kõik asjad, mis on nagu konkreetses mingis karbis, mina tahan, noh, näiteks ma, kui ma olin koroonas, siis ma tellisin paar korda nagu toidupoest koju ja siis proovisime konsumit ja et noh, kui sa oled haige talvel ainus toit, mis saad süüa nagu mandariin, mida ma nii kui nii tegelikult ainult tahaks süüa ja siis sulle tuuakse see kogu aeg ainult talvel suvel ka, aga sulle suvel saad igal juhul tuuakse 2 suurt koti täit ja tegelikult ainus asi, mis sa tellisid, olid mandariin ülejäänud oli see nagu see massina juurt on, et põhjendaks ära, et miks mandariine tellid ja siis mida sulle ei tule, sul on mandariinid ja siis helistad neile, et jah, et meil ei olnud mandariin, et me kanname raha tagasi. See nagu mingi, et nagu ma ei tea, helista ja ütled, sul ei ole mandariini, pangu kas või appelsiine kaasa, ma ei tea, asendagu ära millegagi. Ja siis igal juhul, et mina tänase päeval ei hakka veel Volt ja Rimi kasutama sellepärast, et seal see puuvilja valik on. Sul ei ole nagu mitte mingit kinnist, nagu lahtist asja. Mm-hmm. Et ma saan aru, jah, et see teebki asja keerulisemaks, on nagu aega nõudvamaks, aga kurat ma ei osta nädalaega järjest karbis viinamarjana. Ma ei saa ära nagu, miks see Volti Rimi nagu nii suur uudis on, et sellepärast, et Barbora jätkult eksisteerib.
Barbora eksisteerib, Selveri koju toomine nagu eksisteerib. Me pole vist nagu peale seda esimest seda lockdowni väga poes käinud, mingi väga harva. See on see kätte või nagu kiiruse teema. Sest et Rimi ja Volt nad lubavad su 30 minuutiga toit uksed. Jaa, aga samas ma mõtlen seda, et kui sa näed neid Bolti kullereid, kes nüüd kasutavad ka tõukse, ja kuidas nad reaalselt driftivad niimoodi, et see seljakott, mis need seljas on vahepeal nagu teeb sul kuradi kokteili seal, et siis... Peaks tellima kuradi mune neilt Rimist. Ma arvan, et sa saad võibolla üks muna on seal kümneses karbist. Need on, munad on juba ära ka küpsenud, selleks katki näinud, saad ka omletti ka. Et selles suhtes ma ei saa sellest Volti ja Boltiga nagu toidu, no poe asjade tellimisest nagu aru. Ja, tehke midagi kasulikku, lisage viina takso Volti. Jaa. Aga selle see on tasuta. See on tasuta idee teile. Sten, kui sul on nagu Volt, kus ametlikult sa ei saa viinataksad, siis nagu viinataksaks on need tavalised taksad jäänud. Sest et tegelikult viinataksad eksisteerivad siia, nii. See on jumala... Kaupno, äri, aga see on nagu see, et kuna see Volt on kõik nagu ametlik, sa salvestad kuhugi ära midagi, siis see viina taks on teistmoodi. Tartus kunagi rüüti tänaval alkopoes müüdi takso viina. Ma nägin täna, kõndisin poest mööda, nägin, kuidas terve pere läks regaaliasse. Ema, isa ja siis väike käruklaps. Aga selle, tulles tagasi selle eelmise teema juurde, et miks, siis see ongi kiirus on hästi oluline, et sul tekib kohe praegu isu millegi järgi ja siis sa tahad seda saada. Sest mina näiteks ei suuda, üks on see, et jah, ma ei saa mandariine konsumist, et miks ma ei telli neid asju, aga mul ongi see, et ma nagu ma käin poes selle jaoks, et ma nagu rahuldan mingid isusid või nagu, et mul, kuule, tegelikult tahaks seda saada, et kui sa nagu kodus seal voodis, et nagu mida ma nüüd 3 päeva pärast see süüa tahaks, mingi, võibolla 3 päeva pärast tahan seda, et noh, see on ka näiteks see, miks ma tellisin seda Clean Kitchenit niimoodi, et nad mulle kohe selle ukse taha ära tooksid, ongi see, et selle pärast, et see on lahasi, ma pean seda kohe saama. Aga see ei ole see, et ma nüüd 3 päeva pärast tahan seda saada. Viitsiks väga. Clean Kitchen on, need on, ta on nagu Volt ja Bolt, aga sa tellid omale valmis kogused koos õpetusega. Eek siis, et näiteks, et sa tahad mingid Vietnami krevetid nuudlitega, siis nad annavad sulle kõik asjad, mida selleks vaja teha on, ja siis sa teed selle ise ära õpetuse järgi. Aga lihtsalt sul ongi see, et minule oli see hästi põnev kogemus sellepärast, et ma ei olnud nii keerulise toit ise kunagi teinud ja nad maitsesid nii hästi, et nagu peaaegu nagu oleks kuskilt mingi seas restoranis käinud, aga need on täpselt suksed asjad, et sa nagu ei telliks neid Voldiga omal koju, siis tead, et sul need riisinuudid käivad seal kotis edasi tagasi enne. Vahepeal märgin ära, et see on vanurite minutid. Allan on tagasi, nüüd on vanurite minutid välja. Tuled oma halva influentsiga siin. Ma olengi vanurite influents. Kasutad torkutit või? Ei, mis see on? Ei tea nendest midagi. Ma pliiats ja paperiga saadan kirju ja siis ikka nagu selle filmiruliga fotokaga teen endast pilti ja siis käin ilmutamas. Igatahes kasutage koodi Allan 10, saate apoteekas järgmise retsepti ravimi 10 sentsi soodsamale. Saate kõike head. Südamed ilgad saate ka. 25% odavamalt. Igates uudised saad läbi enne veel, kui me jõuame sinna selle viimase pilti juurde. Videomängusektsioonini. Andri tahab rääkida sellest asjast nagu brand new cherry flavor. Jah. Jah. Mis see on? Oli see? Oli küll, jah. Kus sa teadsid? Discordist. Aha, okei. Meil, oot, ma mõtlen, nagu millest ma alustan. Vanuri minuti. Kui ma esimest korda lugesin selle kohta, siis oli vist kas Kotaku või Polygoni pealkiri, et pole ammu midagi nii ootamatute pööretega seriaali näinud, mis tegelikult, lugu on tegelikult hästi lihtne. Sul on üks naissoost resissör, kes tegi ühe lühifilmi ja ta läheb siis Los Angelesse ja pakuks produtsent ütleb, et kuletaga teeks siis sellest täispika filmi. Ta vist koosnes äkki mingi 8 osast, iga osa on siuke tunnikene ja ta nagu
ta see seriaal nii palju muutub kogu aeg, need sandrid seal muutuvad nii palju ja need pöörded on seal nagu, noh, tõesti sa ei oska oodata ette, mis järgmisena juhtub, sest see läheb nagu, see läheb nii käest ära, nagu mingi noh, ma ei, kui ma ala hakkan asju rääkima, siis tõib hakata neid ootama, ainu, aga lihtsalt on nagu hästi mõnus asi, millega sa lähed nagu täiesti tuimalt peale, sul ei ole mitte mingisugust eelarvamust. Lõpp muidugi on kehva, aga see tuleneb sellest, et see on lihtsalt nagu niimoodi raputatakse kogu aeg. Lihtsalt nagu, noh, nagu vaataks uuesti Game of Thronesi teadmisega, et kõik saavad surma lõpuks. Okei. Okay. Et selles mõttes, et Brand New Cherry Flavor on, kus teil ei ole Netflixis praegu mingit uud asja, siis soovitame ka. Ma otsin ka eile Netflixist ära lõpuks selle Bo Burnhami Inside'i, mida Ragnar on soovitanud siin pikalt. Mm. Kuidagi tuli see feeling peale ja fuck, see oli hea. Ma vaatasin vahepeal uues Suicide Squadi ka ära. No. Ma ei tea, mulle meeldis parem kui see esimene. No latt oli väga madal, olge maalt. Latt oli madal, jah, selles mõttes. No, selles suhtes, et kui me nüüd võrdleme seda esimest filmi ja teist, et siis noh, kui see oletame, et see esimene on siis kuskil siin, noh, siis see teine osa on kuskil niimoodi. Okei. Okay. Ja hea filmi lagi on siin või? Jah. Head on kuskil siin. Ei, see, ütlen, et on nagu siuke lõbus film, aga raha sellest ei maksaks. Torrenti linki võin jagata. Jaga mulle palun. Oi, ei. Ma tean ise. Ma tean ise, kus nüüd saab. Heakene küll. Viimasena väike mõte härjutus pätsasin Twitterist ühe pildi, siin on mingit siuke teema, et one like, one video game answer, kus selle järgi saad Twitteris vastata, aga me lihtsalt käime läbi siin 30 küsimust. Kas igal ühel peab oma arvamus olema? No võiks ju, oleks ju kena. Okay. Siin on kõige esimene videomäng. Mina arvan, et selleks oli Sonic. See on kõige esimene videomängu mälestus. Megadrive Sonic, okay. Ma kaldun arvama, et mul oli kas Doom 1 või Doom 2. Mul, mida läge ma kokku puutusin või mis oli minu oma? No selles mõttes, et millega sa kokku puutusid, jah? Esimene mängis sa mängisid? Mul oli Super Mario originaalne essi peale. Vapsie. Maksin mõtlema, et kas mul oli Super Mario enne või ei olnud, aga siis oligi see, et jah, Doom oli enne kui Super Mario reaalselt. Mul oli Super Mario, mul oli see kolm Nessi mängu ühes Super Mario jalgpall ja Tetris. Ma ei mäleta, mis ma seal esimesena mängisin, aga ma arvan, et see oli Super Mario. Ma kuskilt juba olin kuulnud, et Super Mario on vahe. Juba jutud käisid. Su lemmik tegelane? Trevor. Why not? It's an honest answer. Ma arvan, et läheb Marioga klassikaline. Ma arvan, et mulle oleks Link ilmselt. See on ka klassikaline. Olid naise, ma lemmik tegeleseks. Ei, Link ei ole naine. Teadsin seda. Zelda on peategelane. Mäng, mis on alahinnatud. Nii. Kõige hala. See oleks nalja, see on lihtsalt pool naljaga, et nii. See on Call of Duty Ghosts. see on nagu internetis öeldakse, see on minu tõde. See on minu on tõde. On olemas mitu tõde ja see on minu oma. Ja see on kõige ainu õige. Mina ütleks, ma ei mäleta, kas see on The Punisher või lihtsalt Punisher, aga Punisher. See oli Xboxi peal. PS2 peal. Ja, see oli jumal okei mäng. See on juhkralt tuus mäng. Mõtlen praegu, mis mul mingid Steam'i mängud on, mille alla mingi sadu tund olen lükkenud ja mille kohta kõik küsivad, et miks ma seda teinud olen. Mingi Start You välja. Ei, seal oli mingi hämmastavalt vähe, mingi 40 tundi või 30 tundi tal. Start You välja on täiega tuus mäng. See, aga seda on nagu, praegu ma lugesin 10 miljonit koopiat just müünud, et see, mis ma ei ütleks tema kohta alahinnatud mäng. Kõik see mingi... Ma ei tea, ma jätan selle küsimuse vahele praegu. Kõne küll. Mul ei ole tõde siin. Guilty Pleasure mäng. See on see nagu salaja teki all mängida. Midagi sõukest. Ma arvan, et kõik halvad mängud, sellepärast, et meenutades siis seda perioodi, kui mul oli Alan Wake lõpetamata, aga samal ajal ma mängisin läbi mis iganes, Rise to Hell, Retributioni, Rogue Warriori,
kõik kõige suuremad rämps mängud üldse. Aga head mängud seisid. See kõige halvad mängud on mu guilty pleasure. Pean isegi praegu mõtlema. Minu guilty pleasure on igasugused ringraja sõidud. NASCAR. Enne süksed nagu ongi ala mingit... Kas ei ole NASCARid mänge proovinud? Kunagi proovisin, ma sain kuskilt mingi NASCARi mängu ja seal tekkis see probleem, et mäng algas sellega, et ma olin selles pitstopis ja ma ei saanud sealt minema. Ja siis nagu väike laps mingi vajuta kõik nupud läbi ingliskeelt tegelikult ei oska, on ju menüüst ei oska vaadata, et mis mis nagu tegema pean, interneti ka ei ole, otsida ei oska. Ja siis ma lihtsalt passin seal kiiver peas mingi sise vaatsa mingi... Aga mul on igasugused auto, mitte lihtsalt nagu automängud, aga nagu ringraja mängud. Ma hetkel liiguks edasi ja kui mulle meelde tuleb, siis ma ütlen. See tundub siuke nagu levelis mingi ühispositsuse materjal ka tegelikult praegu. Jah, võibolla. Mängutegelane, kes sulle kõige rohkem meeldi või kes sa sooviksid, et sa oleksid ise? Parabing, parabum. Laser Suit Larry. Far Cry 3 peategelane siis kui ta kanepi põldu põletab. Ei, tegelikult ma tahaks oma GTA 5 mitmikmängu tegelane olla. Kogu aeg paljas ja suurte tissidega ja mask peas. Ja siis tal oli kole nägu. Ja, ma tegin kohe, et ma ei osanud ilusid teha tollel ajal. Aga hingelt ikka ilus olete. Kus juures mul endal oli ka korra Laser Sight Larry oli... fucking pervs. See on lõbus elu oleks, vaata. Teppi ei saaks, aga lõbus oleks. Ja ma just mõtlesin, et lõpkokkud, siis tegelikult ta jäi suht kuivale kogu aeg. Kogu aeg oli kuival. Panomees oli ikka. Nagu paljud lõuneeslased. Kõige tüütum tegelane. See on hiljutisest mängust Skyward Sword ja see Fii. Ja ma mõtlesin sama. Fucking hell. See on nagu, nad tegid selle remasteris nagu vähem tülikaks, aga ta oli ikkagi väga annoying. Seda küll, jah. Super Marios, need pilved, mis need konni alla viskavad. Jah, need tüübid. Jah, tõsi. See on ka õige. Ei ole valet vastust. Samas Doomis ju need kureti, mis nad olid, Hell Knightid või... Need, fuck those. Kes enda koerasid ja vahepeal ketist lahti lasid ja siis... Kõdi mõõkadega tüübid teleportisid ringi reis kogu aeg. Need olid päris tüütud ka. Fuck those. Värritjad. Lemmik paar. Nagu... Nii, pole ma couple, no. Mulle väga meeldis Monkey Islandi Skybrush Threepwood ja mis tal see naise nimi oli. Mingi... Ma kohe googeldan. Andri võib vahepeal enda paarist. Ma arvan, et Lee ja Clementine kvalifitseeruks ka. Isa tütre suhe selline. Need on kaks. There are a couple of people. Elaine oli... Kas Geralt ja Siiri on? Kui sa tahad, siis ikka, jah. No siis ma ütlen nemad. Setupsi on selline kaldumus. Õpile see õpetaja suhe. Parim soundtrack. No siin ma arvan, et mul ei ole kahtluski Doom 2016. Sama. Ma paneks siis Katamari Damassi. See on ka jõhkralt äge. Ma juba ootan, kui mängutööl seda Doom 2016 lugu laivis tehakse. Lubati teha. Kõige kurvem tseen. Ma arvan, lähtsa vast kahes, kui Joel Steinfeld pandi vangi. See tonaalsusel toppis teissugune asi, kui see, mis lähtsa vast kahes aset leidis. Sa siis mängis mingi toma mängu. Joel Steinfeld pandi vangi.
Mõtle, kurat, nüüd ma tahaks teha selle kuradi editi, võtad selle tseeni ja paned selle tausta. Jon Steinfeld pandi vangi. Ja. Oi, plin, võtame selle plaani kõndis. Pärast panen Discordi. hästi lihtne läks öelda The Walking Deadi lõpp, aga võtaks The Walking Dead siis on kahe esimese oe lõpp, aga mulle läks rohkem hing isegi kahe algus, siis kui Clementine on üksi, siis nagu seal alguses vaata see koer tuleb ja, ja siis see koer saab surma see, see oli väga devastating mis teha Mulle vist kõige hullemini või nagu kuidagi selline meeldev on The Last of Us esimese osa algus see oli ikka kurb ja, see kuidagi nagu nii hästi hakkas tööle et jah, see ülejäänud mäng ka töötab väga hästi teist osa me ei ole mänginud aga lihtsalt see algus kuidagi lihtsalt parim gameplay Tetris Destiny Ma ütleks ka testin. Gaming system of choice. Sa mõtled siis nagu platform või... Mis, jah, meelis platform tõenäoliselt. Ma arvan, et Nintendo Switch. Ma arvan, et Xbox. Lihtsalt üldiselt. Kaks tähte. PC. AT. mäng, mida kõik peaksid mängima. Flower. Miks? See oli tuus. Kas see oli see mäng, mis Journey Collectorsiga kaasa tuli? Jah, jah, jah. Kas sa oled lille Journey. Journey oli väga äge mäng. Kus juures Journey tegijad tegid mingi tasuta mängu, nüüd ka mingi To The Sky või mis ta oli ja see peaks ka päris jala. Või oli lihtsalt Sky või? Vaatan kohe jala. Skui! Mina ütleks GTA 5. Okei. Mäng, mida sa oled mänginud rohkem kui 5 korda, ma ütleks, et see on nagu pigem siuke story teema, et mida sa oled läbi teinud 5 korda. Sest multiplayer on, noh, kredi 5 päeva oled mänginud Call of Duty, see nagu eriti ei ole huvitav. Spider-Man PS1 peal. Seda ma olen oib lähe kui mitu korda läbi teinud. Mul vist ei olegi sellised asja, mida on 5 korda läbi teinud. Nii huija. Ei ole, kus juures. Hollow esimesed levelid, ka esimesed 4 levelid on ka tõenäoliselt sinna kanti kuulavad. Ma ütleks siin kohal kas Doom või Monkey Island. Pigem Monkey Island. Kui tegelikult, kui sa Diablo Endgame teed, sa teed ka juba aeg sama mängu läbi. Jah. Et siis võibolla nagu Diablo 2 ja Diablo 3, et neid ma on ka natuke rohkem teinud. Järgmine on current or most recent video game wallpaper mul on siin arvutis The Great Ace Attorney Chronicles taustapilt sest see tuli mingi küsitlusega lihtsalt sai sellest siis mul on pohku. Super Mario Odyssey nice ma ei mäleta, et ma arvutile oleks pannud taustapilti, aga mul on mobiili taustapilt viimased ma ei tea, mitu aastat on see Doomi 2016 Collector's Editioni selle kujust foto. See on jah. Mobiili peal. Mul on mobiili peal hästi palju kasutanud mingid Marvel Spider-Mani pilte. Ja siis Hitman oli ka üks kord. Praegu on mingi tüüp või no Tom Hardy üks koomik ja siis on küsimärk Butthole. Aha. Stseen ühest muusikavideost. Mulle meeldis see, kui rahul olevad oli, siis kui ta ütles butthole. See on lamp post a screenshot from a game you're playing right now. Sellest me rääkisime mängitud mängudel. Mäng parimate katsiinidega. See on raske küsimus. Last of Us 2. Metal Gear, mingisugune neist. Metal Gear Solid 3 näiteks, seal on, see on mäng, mis ma algul mõtsen, et ma ostsin endale PlayStation 2 peale filmi.
aga siis selgus, et see on tegelikult ikkagi video. Tund aega hiljem. Aa, mängima peab ka. Pooldest tundi minu mõelest oli siin. Võibolla tõesti. Katsin. Fucking hell. Lemmik kurjam. Vaikus mul blurnaimegi. Ma ütleks Diablo. Solidus Snake, sellepärast, et tal on naljaks nimi. Naked Snake. Naked Snake. Aga ta ei olnud vist paha. Ei olnud. Vaatame, kas ma leian mõne näitega. Antagonist. Ma ei siia oska praegu fucking, enda. Fucking Vaas. Vaas. Vaas Montenegro. Far Cry 3. Handsome Jack on ka kõrret. Handsome Jack oli lahe, jah. Jah. Ka teem, ikka on. No ja muidugi on, klassikalised Sephirotid. Ei tule meelde. Lemmik peategelane. Nathan Drake. Ta on tuus, jah. Käed maas. Ta on tuus. Nõus. Mängu maailm, kus sa tahaksid elada. Ei taha väga, kõik on... Jõkkere mõtteharjutus. Kui sa nagu mängid selle, kui sa tegelikult nagu Stardew Valley oleks tuus. Sims. Animal Crossing New Horizons. See on see. Lemmik Zandr. Ma arvan, et mul oleks ilmselt rollimängud. Ja aga mängus. Nagu... tõenäoliselt first person shooter. Mina jätkan oma tänast Discordi arutelu, et minu lemmik Sunrun on co-op. Sest ei seda aitavad. Ei, sest need on need, mis saad sõbraga koos mängid, et miks nagu noh. Parim lugu The Walking Dead Season 1. Ja, ma olen nõus sinuga. Mida ma sõtlen täna aastavas üks. Järje osa, mis sulle pettumuse valmistas. Pigem küsimus, milline ei ole valmistanud pettumust. Okei, okei. Üldiselt osadel on ikka nagu hei, pigem on see, et ka, et teine osa on parem kui esimene. Ütlen Forza Horizon 4, sest mulle ei meeldinud see inglisma. Sest kuidagi igav. Kolmanda osa Austraalia fucking tuus. Ma ütleks võibolla Gears of War 4. Mulle see üldse ei meeldinud. Aga 5 vist oli kohutavalt halb, on ju? Mulle jälle 5 meeldis. Nee, ta oli nagu okei. Aga 4 ei tõmmanud kuidagi käima. Mulle meeldis 4 jälle rohkem. Ma jään praegu vastuse võlgu. Parim kunstiline stiil. Ma ütleks võibolla, ma ei tea, kuidas seda nimetatakse täpsemalt, aga see, mis Sea of Thievesil on see siuke multikalik. Mulle tõrkas ka esimese asjana pähe näiteks Bioshock Infinite, kus on ka nagu veitsuksid. Peaaegu päris asjad, aga natukene siuksid üle võili, jah. Natukene Disco Elysium. Ja, see on väga äge. See on hea pakkumine. Lemmik klassikaline mäng. Ma eeldan, et see on lihtsalt mingi retro pauk. Tetris raudselt. City Hunter. Mis see City Hunter on? Jahid linnesid. City Hunter, see oli see, kus sa oled mingi oota, äkki ma mõtlesin midagi. Oota, vale asi. Üks hetk ma otsin kohe üles, see oli teine asi. City Connection, vabandust. Sõitsid autoga ja siis täitsid mingid ribasid ekraanil. Ja siis seal olid kassid. Mul tuli praegu meelda, et Lotus oli väga äge mäng. Mis see oli? Automäng. Jah, sest autobrenda oli Lotus. Lootus. Lootus, igakodu ootus. Mõtlen tegelikult Pizza Connectionit. Kui sõrjest ossin just uuesti Pizza Connectioni omal, ta on praegu nii kohutavalt halb mäng.
sulle ole see palju mängitud? Mäng, mis, mida sa tahaksid mängida, aga millene sa ei ole veel jõudnud? Neid on sitaks. Jaa. Neid on liiga palju. Võta esimene, mis sulle pähe tarkab. Ma ütlen Bayonetta 2, sest ma olen tema ainult proovinud. Ma ei ole ühtegi Bayonettat mängid. No võt. Aga antud hetkel tahaks võibolla Monster Hunter Stories 2 mängida, milleni ma ei ole jätkuvalt jõudnud. No no. Ma vist ilmselt järgmisena võtan ette Sea of Thieves'i. Oo, vabse. Sest et Game Pass ja kui ma nüüd elukaasa saa arvuti ja ka Game Passi saan peale panna, siis tuleb ilmselt Sea of Thieves. Mm-hmm. Ma arvan, et ta tuleb sellega kaasas, kui ta alguses ta näitsis seda trailerit talle, siis ütles, et jumal Eesti mängis juksed mänge. Aga sama ta ka ütles Don't Starve'i kohta ja sama ta ka ütles Stardew Valley kohta. Nii et. Sea of Thieves'is on väga ilus meri. On. Ja, ropsida saab seal hästi palju. Ja tegelikult on see väga lõpus mäng, kui sul on seltskond, kellega mm-hmm. mängida. Ja mis maalt alates hakkab seltskond selle mängu puhul? Kohe. Üksida. ei, no ütleme niimoodi, et siuke ideaalne on neljakesi. Mm. Aga kas kahekesti? Kahekesti on nagu okei, okay, kolmekesti oli lõpusem. Ja, kolmekesti oli lõpusem, ja, aga neljakesti on veel lõpusem. See on neli vist ongi maksimaalne, mis sa saad. Ja, see kõige suurem laev. See on neljakesi on hästi lõbus. Kas keegi uuesti tahab seda otsast peale hakata või? Nagu seal väga ei seal ole. Seal ei ole midagi otsast peale alustada. Et see, okay. on... see on nagu selline ideaalne drop in, drop out vist. Yeah. Teed tõlerdad ja siis kui sa rohkem ei taha, siis tõmbad minekut. Mm-hmm. Parim hääl näitlemine. Hmm. Mul ei ole näitlejate peale üldse nimest, nii et... Nolan North põhimõtteliselt peaaegu igal pool. Jaa. Samas see, kes tegi Gears of Waris seda põhitüü pealt. Marcus Fenix on. Jaa. Steve Plum. Ja no, samas tegelikult selle Snake'i ju... Kes Steve Plum tegi? Hääl näitleja ka. Pigem Snake'i hääl näitleja. Kes Max Payne 3 lähele tegi? Max Payne 3? Max Payne voice actor on see samune James McCaffrey. Ok. kõige eepilisem tseen. Kas on see, nii-öelda see, mis kananaha ihule tekitab? No, näiteks jah. Hmm. Ma arvan, et see on kuskilt mingi Halo cutscene'idest äkki teisest või esimesest. Hmm. Pakuks tõenäoliselt midagi God of Warist. Sest seal on väga siuksid... Sa mõtled sellest uuest siis või? Ei, nagu vanast, mm-hmm. kuskil 1, 2, 3. Kolmandas ja, on see, kus ta kus sinna olümpusele ronivad, kuridi nende seljas ja siis kakleb seal Poseidoniga. See oli päris eepiline. Oli. Neid on tegelikult palju. Mm-hmm. Ma ei tea, mul mingisuguse Call of Duty mingit seenid jooksad praegu peast läbi, selleks ka mingit asjad kukkuvad alla ja... Kõik igas Call of Duty's kukub midagi alla. No täpselt, no see on mingi kukub alla. Yeah, Call of Duty, iga teine katsiin. See eepiline on see ka see Killzone'i, Killzone 2 trailer, kunagi kui nad, noh, mis nagu lubas tunduvalt rohkem, kui see mäng tegelikult oli, mm-hmm. kui see nagu tseen ise oli. Mitte, et see oleks halb olnud, aga oligi nagu mingi selline väga ilustatud selline fake gameplay ja see nagu hästi tuus välja, kus on mingi lendavad mingi läbi õhu, seal kõrval on mingi ka tüübid lihtsalt lehvitud, jah, me oleme sõjas ja siis järgmisel hetkel lendavad õhku. Mm-hmm. See oli päris tuus tõesti. Mm-hmm. Mitte, et Killzone 2 oleks halb mäng. Killzone 3 oli aga väga, väga äge. Ja. Seda mäletan hea. Hea meelega. Lemmik arendaja. Nintendo. Ja, ma mõtleks tegelikult pigem äkki IDE software. Mm. Mõtle, kunagi oleks saanud siia öelda Blizzard. Jaa,
oleks isegi öelnud, aga tänasel päeval ma mõtlegi. Selles suhtes, et siis kui ju Diablo 1 ja 2 tehti, siis Blizzard oli mul kindlasti üks lemmik arendaja. Rockstar Games. Mäng, mille puhul sa olid üllatunud, et see sulle meeldis. Doom 2016. Absoluutselt kõik, mida ma varem nagu selle kohta nägin ja kuulsin üldse ei tundunud minu teema siis ma arvan, kui ma mängimaksin, mul, siis oli nagu mul oli Red Dead Redemption 2 sest mul nagu absoluutselt kuidagi see siuke GTA stiil või see siuke avatud maailmaga teema peale ei lähe, aga Red Dead Redemption oli väga hea mäng jättes välja esimesed kaks episoodi Eks siis, mis oli umbes 8 tundi mängust, jah? Mm. No umbes nii, aga mäng ise oli vist, ma ei tea, 50 tundi. Miljon. Ma siis tegelikult olin üllatunud, et mul Witcher 3 nii palju meeldis. Jah. See... No ma teadsin, et sa nagu meeldib mulle, aga et ta nii palju meeldis, see oli üllatus. Siis nüüd on järgmine küsimus, see mäng, mis üllatusid, et sulle ei meeldi. Viimane küsimus on aegade parim mäng. Fucking hell, favorite see. Game of all time selleks on The Walking Dead season 1 see on alati olnud nii ja tõenäoliselt ei muutu veel nii pea mul on ühel kaalukausil Witcher 3 ja teisel kaalukausil on GTA 5 ma arvan, et Witcher 3 kaalub üle GTA oli nagu nii suuke nii nagu tip kõigest Witcher, jah. Jah, ei, jah, toi Witcher. GTA 5 oli fucking hea mäng, aga Witcher. Ma arvan, et... Jah, mul läheb ikka Doom 2. Võib see. See on ajatu klassika maata. On. Kas sa oled vana või... Olen. Ja. Ma olen uusi mänge mänginud või? Ja. Mul on lihtsalt see nii halb arvuti, et see ei pea midagi paremat välja. See oli praegu slow burn sellest selgus, et vanurite minutile ei siia ma olin läbi saanud. Jaa, kuule. Kas magama ei peaks või minema või? Kuule, mul on rohud veel võtmata. No tõmbame siis joone alla. See oli tänane saade. See oli tänane saade. Aitäh, et kuulasite, vaatasite kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau! Aitäh, tšau.